Desde la cuna de la civilización entre el Tigris y el Éufrates, regresamos a Mesopotamia para desenterrar 10 mitos más oscuros, secretos robados a los dioses, reyes que desafiaron el destino, vuelos hacia el cielo y lamentos de ciudades en ruinas. ¿Listos para escuchar? Comencemos con el día en que Inanna embriagó a Enki y Uruk se llevó los poderes de la civilización. Inanna y Enki, el robo de los ME, los poderes de la civilización. Dicen las tablillas que cuando el mundo aún olía a juncos recién nacidos y a barro húmedo, los ríos Tigris y Éufrates cantaban como dos serpientes gemelas. Allí, entre marismas de espejos y ciudades alzadas sobre ladrillos cocidos por el sol, reinaba la sabiduría líquida de Enki, señor del Apsu, el agua dulce que nutre la tierra, y navegaba el resplandor ambicioso de Inanna, estrella de la mañana y de la tarde, señora del amor y de la guerra, reina de Uruk. Él, antiguo, paciente, con los secretos del mundo guardados en cofres de lapislázuli. Ella, joven de mirada ardiente, con la osadía de quien sabe que la belleza también es un arma. Entre ambos, como peces luminosos bajo la superficie, nadaban los M, los decretos sagrados. Todo eso vivía en la casa de Enki, en Eridu, como pájaros raros en un aviario divino. Inanna había mirado muchas noches el horizonte de Uruk, sus muros con orgullo de león, sus talleres aún jóvenes, su mercado prometedor, y había sentido una punzada. A mi ciudad le faltan frutos secretos, se dijo. Uruk era hermosa, sí, pero podía ser el corazón del mundo si los Me latían en sus templos. Y la diosa, cuya voluntad era una flecha, decidió. Iría a Eridu a visitar al viejo dios de las aguas. No con súplicas, sino con un plan. Se adornó para la travesía como quien se viste para la guerra y el cortejo a la vez. Colgó de su cuello cuentas azules que parecían diminutos cielos atrapados. Dejó que su cabello negro cayera como cascada de noche. Se perfumó con aceites que olían a jardines cerrados y a relámpago. Llamó a su fiel Ninshubur, la atenta mensajera de manos rápidas y oídos prudentes, y mandó preparar la barca del cielo, un casco delgado como un verso, con mástil de cedro y vela clara, que parecía deslizarse más por deseo que por viento. La llegada a Eridu fue un cuadro solemne. Las marismas se abrían, y el templo de Enki, la casa del Apsu, alzaba sus terrazas sobre un espejo de agua dulce. Las paredes parecían transpirar frescor, las sombras olían a caña y a arcilla lavada. Y Simut, el mensajero de dos rostros, custodio de los secretos del Señor, salió a recibir a la visitante con la cortesía que entre los dioses es también una danza de cautelas. Inanna sonrió, y su sonrisa dejó en el aire una luz de vino nuevo. Enki, magnánimo, ordenó un banquete. Trajeron peces brillantes que parecían forjados en plata, panes tiernos con la huella de dedos divinos, dátiles de azúcar oscuro y, sobre todo, cerveza en vasijas de boca ancha, espuma poderosa, olor a grano y sol. Inanna bebió como bebe un viajero al que el desierto ha prometido oasis, y Enki, viejo, sabio pero vulnerable a la risa compartida, bebió también. Bebieron una copa y otra, y la noche se volvió un tambor suave. Las palabras, velas desplegadas, los secretos, frutos listos para caer. Enki habló de tiempos antiguos en que la tierra era arcilla sin nombre. Inanna habló de Uruk, de su ansia, de su promesa. Y entre canción y cuento la diosa dejó caer su red de seda. «Padre Enki», dijo, inclinando ligeramente la cabeza, «¿qué es la sabiduría si no encuentra ciudad donde sembrarse? ¿Qué son los ME si no alumbran talleres, plazas y tronos? Déjame llevar algunos a Uruk, que allí florezcan. Te honraré por siempre en mi casa Eanna, tu nombre como fuente». Enki rió. Sus ojos, como lagos en los que se mira la luna, se entornaron. Señaló los cofres sellados, los fascículos de poder envueltos en tablillas y talismanes. Y en su embriaguez luminosa dijo sí. No una vez, 7 veces. Cada sí abrió un cofre y liberó un vuelo. Inanna, diligente, recibió realeza y sacerdocio, trono y corona, sabiduría y consejo, música de tambor y de arpa, forja y fundición, tejido y tinte púrpura, escritura y cálculo, ley y juicio, verdad y mentira, porque el mundo no marcha sin su sombra, guerra y paz, prostitución sagrada y pudor, porque los dioses son completos, lamentos rituales y cantos de victoria, arquitectura de murallas y zócalos, magia, augurio y sellos. Los Me ardían como pequeños soles al ser sacados de su reposo. Eran semillas, eran matrices, eran nombres, y cada nombre era una puerta. Antes del amanecer, cuando el mundo aún respira en voz baja, Inanna cargó aquel resplandor en la barca del cielo. Ninshubur tensó los cabos.
La popa suspiró como animal listo para correr. La vela atrapó la primera hebra de brisa. Eridu, en su sueño de agua fresca, no supo del todo que algo esencial partía como una bandada. Pero la mañana hiere a quien ha bebido con alegría despreocupada. Enki despertó con la cabeza pesada y la memoria a trompicones. Buscó con la mirada sus cofres. Sintió el aire distinto, como si un jardín hubiese sido trasplantado de noche. Llamó a Isimud. El mensajero se acercó con sus dos rostros en calma, y entonces el viejo dios recordó: la risa, el vino de cebada, la promesa. ¿He entregado yo los me? Preguntó como si la pregunta pudiera revertir el mundo. Isimud asintió con respeto. La noticia fue un cuchillo frío. Enki no era un tirano, era la fuente, pero hasta las fuentes conocen el miedo a perder su cauce. Mandó enseguida a su mensajero con órdenes: detener a Inanna, recuperar los me, traerlos de vuelta al Apsu. Y para ayudar a Isimud, levantó desde las aguas criaturas que solo obedecen a quien conoce el nombre de sus profundidades. Surgieron guardianes del pantano, de brazos densos como anclas, hombres pez de ojos glaucos, los antiguos sabios Apkallu, convocados para frenar sin herir, y a la retaguardia los Gaia, demonios del abismo, por si la persuasión fallaba. La barca del cielo cortaba ya los canales como una aguja dorada entre telas verdes. Inanna observaba la curva del río y sonreía al oír de tanto en tanto un zumbido. Eran los me murmurando posibilidades. Nin Shubur, siempre alerta, fue la primera en ver a Isimud aproximarse sobre una embarcación de timón largo, escoltado por seres que hacían vibrar el agua con su sola presencia. «Señora, viene la palabra de Enki», anunció. Isimud saludó con manos abiertas. «Inanna, gloria de Uruk, por orden del Señor de las Aguas, devuelve lo que se te entregó en la embriaguez de la noche. Los me pertenecen a Eridu». La diosa inclinó la cabeza, plácida, pero sus ojos eran cuchillos con brillo de aurora. Isimud, voz fiel, lo que se otorga con palabra divina no se desdice al amanecer. Los me han elegido viaje. Uruk los espera. El mensajero dio la señal y de las aguas brotó el primer cerco, una red de algas como manos infinitas, los hombres pez entonando antiguos silbidos que enfriaban la sangre. Inanna alzó el brazo y la brisa se hizo huracán. La barca del cielo, obediente, se levantó sobre la cresta de una ola extraña y pasó por encima de la trampa como una garza. Los guardianes quedaron enredados en su propia red. Isimud frunció ambos rostros. Enki, informado por su mensajero, ordenó entonces el segundo intento. Surgieron torbellinos que querían succionar el casco. La vela crujió. Nin Shubur golpeó el mástil con el extremo del remo, marcando un ritmo de tambor. Inanna cantó una canción de ruta, y los me respondieron desde la bodega con su coro secreto. El timón halló el filo del agua, y la barca cortó el remolino como cuchillo una granada madura. Hubo tercer y cuarto asalto. Bancos de peces carmesí que cegaban la superficie, brumas que confundían el cauce, un viento contrario que olía a dormidera. Isimud, incansable, repetía su ruego. Los Apkallu, con ojos de sabio, deseaban no tener que herir. Pero Inanna no pidió permiso al viento. Lo persuadió, y cada vez la barca del cielo hallaba una rendija, como si los ríos mismos quisieran ver qué ocurría si los me aprendían nuevas casas. El quinto golpe fue un muro de barro levantado por manos invisibles. Entonces la diosa, que amaba la guerra como quien ama un baile intenso, rió. Señaló la proa y el barro, avergonzado ante una risa como esa, se abrió en dos. El sexto fue una noche súbita al mediodía. Inanna encendió un pequeño me, el de la música, y una melodía encrespó la oscuridad como piel de agua. Las sombras, atraídas, se apartaron ofreciendo paso. El séptimo fue el peor. De lo hondo surgieron los Gaia, con bocas de hambre y manos de cadenas. Nin Shubur apretó los labios. Inanna, sin embargo, les habló como se habla a perros orgullosos. «No sois mis enemigos», dijo. «Vuestro lugar no está aquí. Volved a los cruces donde los deudos lloran. Allí se os canta, allí se os teme, allí sois necesarios. Dejad pasar la barca». Los Gaia, que entienden de voces que no tiemblan, bajaron la cabeza. Isimud, con tristeza, alzó la mano y dio la retirada. Sabía que el mundo a veces cambia de casa y que el deber no siempre gana a la corriente. Uruk apareció entonces en el borde del calor como un animal de ladrillo despertando. Sus murallas grises se tiñeron de oro. Las terrazas de Leana, el templo de Inanna, abrieron sus escalinatas como brazos. La ciudad entera,
Orfebres, escribas, panaderas, músicos, jueces, artesanos del cobre, niñas perfumadas, soldados con lanzas, corrió a los muelles. Cuando la barca del cielo tocó la madera, un murmullo recorrió los cuerpos. Era el temblor de los Me reconociendo su nueva morada. La ceremonia fue un tejido de gestos antiguos. Sacaron uno por uno los Me y los entronizaron. A cada entrega, Uruk cambiaba. Con el Me de la escritura, manos que solo conocían el barro aprendieron a grabar signos que eran caminos del pensamiento. Con el de la forja, los hornos rugieron y el cobre se volvió útil como un buen verbo. Con el de la ley, una voz se alzó entre las voces para poner orden sin quebrarlas. Con el de la música, el aire recibió una nueva manera de ser. Con el de la mentira, los ojos aprendieron a sospechar. Con el de la verdad, a buscar. Con el de la realeza, los tronos dejaron de ser sillas y se volvieron futuro. Con el de la prostitución sagrada, el cuerpo fue también plegaria. Con el de la guerra, los hombres ajustaron correas. Con el de la paz, aprendieron a soltar nudos. La ciudad, poseída por esta lluvia invisible, se volvió más ella misma. Un latido. Entonces llegó Enki. No con espadas, los dioses sensatos visitan con palabras, sino con cansancio en los hombros y una sombra de risa en las comisuras. Y Nana le salió al encuentro al pie de la escalera del templo. Los dos se miraron, como se miran dos ríos que se encuentran sin dejar de ser distintos. No hizo falta mucho. Que Uruk cuide bien lo que ahora canta en sus patios, dijo Enki. Que mi nombre sea honrado en tus fiestas, Inanna, y que entre Eridu y Uruk haya camino de ida y vuelta. La diosa inclinó la cabeza. Alguien en la multitud empezó a tocar un arpa, y la tarde se llenó de pájaros que no venían del cielo, sino de los talleres, de las escuelas nuevas, del mercado donde todo tenía por fin un precio y un relato. Los ME se acomodaron en su casa como si siempre la hubieran tenido. Pero las tablillas, celosas de lo humano, dejan caer al final un hilito de duda. Dicen que aquella noche, mientras Uruk festejaba, una brisa bajó desde las marismas con olor a agua antigua. En el corazón del Apsu, el viejo Enki, sabio, sonriente, un poco dolido, abrió un ojo y lo volvió a cerrar, como quien ya ha visto muchas mareas. Y en Eleana, entre lámparas de aceite y risas, los Me palpitaron, algunos suaves como una caricia, otros filosos como un juramento, porque los dones que sostienen las ciudades también pueden cobrarse su precio, y el destino, que ama los pasos repetidos, a veces llama a la puerta cuando nadie lo espera. Lugalbanda en la cueva de la montaña, y el pacto con el pájaro Ansut. Cuando los muros de Uruk eran jóvenes y el ladrillo aún conservaba el calor del primer sol, el rey Enmerkar decidió marchar contra Arata, la ciudad de las cimas azules donde el metal canta y las piedras preciosas duermen en vetas como venas del mundo. Partieron columnas de hombres armados, carretas con víveres, estandartes que parecían llamar al viento por su nombre. Entre ellos iba Lugalbanda, el más joven de los valientes. Ojos de fuego reciente, paso de gacela, sonrisa que prometía gloria. No era rey aún, pero las tablillas dicen que los dioses ya le miraban de reojo, como quien reconoce una chispa destinada a hacerse hoguera. El camino hacia Arata era un peine de peñas y cuchillos. La llanura dócil se encogía y de pronto el mundo se erguía en montañas. Laderas cubiertas de enebros, quebradas donde el eco olía a pedernal, precipicios con nubes enredadas como lanas blancas. Allí el aire pesa distinto, el corazón late con una voz más ruda. Subieron días y noches y el cansancio se sentó en sus espaldas como un viejo conocido. Fue entonces cuando la fiebre clavó sus dientes en Lugalbanda. Primero fue un calor traicionero que venía de dentro, luego un frío que mordía como pez de sombra. Los labios se le secaron, la vista se le llenó de brillos, las rodillas se le volvieron agua. Los compañeros lo miraron con cariño y miedo. En guerra hay decisiones que pesan más que el bronce. Enmerkar hizo lo que hacen los jefes que aman a los suyos. No lo abandonó al azar, pero tampoco detuvo la columna. Ordenó buscar una cueva en la ladera, una buena boca de piedra protegida del viento y con entrada que mirase al este. Allí dejaron a Lugalbanda con agua, panes redondos que olían a horno y dátiles dulces como promesas. Encendieron una lámpara de aceite que tembló como un corazón pequeño. Sobre el dintel trazaron con el cuchillo signos propicios, garabatos que son también oraciones. Y se fueron, con los cascos resonando en la garganta de la montaña. La soledad cayó como un manto grueso.
Afuera rugían los vientos, y dentro la fiebre se alzaba y bajaba como una marea caprichosa. Lugalbanda habló con sus dioses, primero con Utu, señor del sol y de los caminos. Si tu luz cruza el mundo cada día, muéstrame el sendero dentro de este cuerpo que arde. Luego llamó a Nana, luna que es leche y cuchillo, para que enfriara su sangre. Por último, con voz gastada, invocó a Inanna, señora del deseo y de la guerra, la que abre las puertas que todos creen cerradas. Si en tu pecho arde el impulso que hace crecer ciudades, no permitas que la mía pierda a su hijo aún sin brillo. Las horas se volvieron hilo. Lugalbanda soñó con ríos de barro que cantaban, con perros que escondían en sus hocicos estrellas, con aves que no dejaban huella en el aire. Cuando despertó, algo había cambiado. La fiebre, que antes reinaba como un tirano, ahora era una sombra flaca. El cuerpo, aunque dolido, obedecía. Se sentó. Probó un pan, bebió un poco de agua y el agua supo a mundo nuevo. Con manos pacientes enderezó su manta, acicaló la lámpara, ordenó su rincón como si cada cosa tuviera un alma que agradecer. Entonces, como atraído por una nota apenas audible, salió de la cueva. La mañana era un cuchillo limpio, el cielo un cuenco lavado. Arriba, en un farallón alto como un juramento, vio algo que le cortó la respiración. Un nido enorme, tejido con ramas negras, cintas de corteza, crines de cabra, pequeñas varas blancas como huesos de invierno. En el centro, erguido, desgarbado, con pico aún blando y ojos demasiado grandes, un polluelo esperaba. No era un ave cualquiera. Todo en él decía otra cosa. El plumón era como humo agarrado a una llama, y el aire a su alrededor olía a ozono, a tormenta por nacer. Lugalbanda supo entonces, en ese saber que llega sin palabras, que estaba ante la cría de Ansud-Ansú, el pájaro de la tempestad, el que en las historias mueve vientos con un aleteo y arranca gritos a la roca. El polluelo abrió el pico, pidiendo mundo. No había rastro de los progenitores. Lugalbanda miró su bolsa. Pan, dátiles, un poco de mantequilla envuelta en hoja, algo de cerveza espesa en una redoma. No dudó. Trepó, un hombre del llano con uñas de montaña, y llegó al borde del nido con los antebrazos hechos fuego. Allí, muy despacio, partió un pan en trocitos, untó el más grande con mantequilla, aplastó unos dátiles hasta hacer pasta y formó bolitas dulces. El polluelo comió como comen las criaturas que no saben de guerras. Lugalbanda le acercó la redoma. El pico sorbió y chorreó, y la criatura chilló un chillido que parecía risa de trueno pequeño. Luego, con los dedos, untó alrededor del cuello pelado aceite perfumado. La unción es también protección. Y, sin saber del todo por qué, sacó de su propio cuello un amuleto con una cuenta de lapislázuli. Lo colgó, nudo sencillo, sobre el pecho naciente del ave. Se quedó un rato respirando la altura. El mundo era distinto cuando uno estaba tan arriba que podía oler el paso de las nubes. Entonces el aire se tensó como una cuerda. 1, 2, 3 golpes de sombra cruzaron el sol. La montaña, que sabe de pesos, tembló un poco. Y la cumbre arrojó sobre el nido el cuerpo de Ansud. No hay comparación humana que lo abarque. Decir que tenía la cabeza de león y el cuerpo de águila es decir poco. Su melena parecía una tormenta detenida, el dorso un campo de plumas que atrapaba la luz y la devolvía en cuchillos. Cada uña era una luna creciente. Cuando se posó, las piedras se quejaron. El ojo, amarillo, inmenso, lleno de geometrías, miró a Lugalbanda con una inteligencia que dolía. «Intruso», dijo la voz que sonó sin boca en la carne del aire. «¿Qué haces donde no hay hombres?» Lugalbanda no huyó. Tenía la piel erizada y la nuca fría, pero en Uruk le habían enseñado que la palabra es un arma que, si se sostiene firme, a veces vence al hierro. «No vine a robar, señor de las cumbres», respondió con un tono que era respeto y desafío. «Tu cría reclamó alimento, y mis manos se lo dieron. Si me juzgas, mira primero su pico sin hambre y el aceite en su cuello. No destruí el nido, lo bendije». Ansud abrió el ala derecha, y el cielo se volvió sombra 2 veces. Olisqueó. Sí, los vientos también huelen. Y encontró mantequilla, dátiles, cerveza. Miró al polluelo, que piaba satisfecho. Hubo un silencio largo, de esos en que el mundo espera sentencia. «Has tocado lo que no debía tocarse», dijo al fin. «Pero has hecho lo que se debía hacer. Pocos hombres conocen la diferencia». El ave bajó la cabeza majestuosa y la acercó al héroe. El aliento olía a metal mojado.
¿Quién eres? Lugalbanda de Uruk. Sigo a Enmerkar en su empresa contra Arata. Me dejaron atrás enfermo y la montaña me curó. La montaña da y cobra, murmuró Ansud. Tú alimentaste a mi sangre. Yo alimentaré tu destino. Le pidió entonces que extendiera las manos. Lugalbanda las puso, obediente, como un mendigo al que la suerte ha llamado por su nombre. Ansud exhaló, y el soplo tuvo dentro piedra y relámpago. Entró por las uñas, trepó por los antebrazos, se instaló detrás del esternón. Fue dolor y caricia. El mundo cambió de velocidad. El vuelo de un insecto se volvió lectura, la caída de una hoja, un mapa. El héroe oyó caminos donde otros oían viento. Desde hoy, dijo el pájaro, tus piernas beberán de mi tormenta. Correrás más que el antílope cuando la arena está fría, más que el corredor del sol cuando el horizonte abre su puerta. Ningún paso te será extraño, ninguna noche te perderá. Y si alguna vez, Lugalbanda, necesitas palabras que no pueden llevarse en la lengua, me llamarás. Subiré desde el filo de las nubes y te daré consejas que no crecieron en tierra. ¿Y qué pides a cambio?, se atrevió a preguntar el joven. Ansud giró la cabeza y su ojo hizo un ruido parecido al de una piedra al rodar dentro del agua. Que recuerdes, dijo, que en los templos donde se canta a Inanna y en las plazas donde se pesa el cobre, alguien pronuncie mi nombre sin miedo. Que cuando los hombres quieran cortar el viento en 4 partes para venderlo, tú digas que el viento no se vende. Y si escuchas un día un aleteo en tu sueño, un llamado que huele a lluvia, ven. Los pactos con el cielo no se escriben en tablillas, se guardan en la sangre. Lugalbanda inclinó la frente. El polluelo, satisfecho, cerró los ojos. Ansud alzó el vuelo con una fuerza que barrió la ladera. El héroe tuvo que sujetarse a las ramas del nido para no caer. Cuando el aire volvió a hacerse humano, el joven apretó los puños. A través de la piel podía sentir las rutas como cuerdas tensas, listas para ser pisadas. Bajó de la roca sin miedo, como si toda su vida hubiera entrenado para ese descenso. Volvió a la cueva, recogió sus escasas cosas, besó el dintel como se besa la frente de un viejo que te ha dado cobijo, y corrió. No es modo de decir, corrió. Las piedras se volvieron escalones, la pendiente una rampa, los matorrales música de acompañamiento. El sol se movía complacido tratando de seguirle el paso. Al atardecer, Lugalbanda ya había dejado atrás 3 jornadas de montaña. En la medianoche alcanzó el campamento de Enmerkar, donde los hombres dormitaban con sueños duros y las hogueras eran ojos cansados. Apareció entre las tiendas como un rumor que se vuelve anuncio. Le abrazaron, tocaron su frente, rieron como se ríe cuando un muerto decide ser vivo. Contó, a medias, porque hay pactos que no se cuenten en voz alta, su curación. Enmerkar le miró con ese respeto que los reyes reservan a lo que no entienden pero necesitan. Entonces llegaron las necesidades. Hacía falta un mensajero que cubriera en días lo que otros harían en lunas, que fuese a Uruk, subiera al templo, convenciera a Inanna de favorecer la empresa. Hacía falta pan, cerveza, poder y consejo, hechos palabra. Lugalbanda sonrió. Sus piernas ya sabían la respuesta. Se ató el cinturón, bebió un trago que ardió como promesa nueva y partió solo. Las tablillas cuentan que cruzó valles, ríos, llanuras, que el polvo quiso ser su hermano y su sombra, su criado, que la noche se le ofrecía como aliado en cada curva. Cuando al fin entró en Uruk, la ciudad aún no había despertado del todo. Había hornos encendidos, mujeres moliendo, perros olisqueando los costados del día. Subió las escalinatas de Leanna y se postró ante la diosa. No diremos aquí, dicen las tablillas, lo que Inanna le susurró, ni la clase de favor que puso en sus hombros, porque eso es otra historia y requiere otra lámpara encendida. Diremos que Lugalbanda volvió y que sus pies apenas pisaban la tierra, que en el campamento descargó palabras, pan y ánimo, que el ejército respiró mejor y el pecho de Enmerkar se agrandó un palmo. Desde ese día, nadie dudó de que Lugalbanda tenía en los músculos un viento que no venía de este mundo. Sin embargo, la noche, que no olvida, le trajo un sueño. Estaba de pie otra vez ante el nido. El polluelo había crecido. Alrededor del cuello brillaba la cuenta de lapislázuli. Un golpe de sombra cruzó el cielo y el aire se llenó de ese olor a metal mojado que trae la tormenta. Una pluma negra, inmensa, cayó lenta y se quedó suspendida frente a su rostro, sin tocarlo. Lugalbanda extendió la mano, pero la pluma no se dejó alcanzar. En su lugar escuchó, adentro, donde los pactos hacen nido, el aleteo de Ansud,
no furioso, no alegre, llamándolo. Despertó con el corazón en la garganta y la tienda llena de silencio. Afuera, el campamento dormía como duerme una llanura antes de la lluvia. Lugalbanda salió, miró hacia el oriente, hacia las montañas que guardan secretos más antiguos que la ambición de los reyes, y olió muy débil un soplo de ozono. No era todavía el momento. Pero el pacto estaba vivo, latiendo, y en algún lugar del filo del mundo, una sombra con melena de tormenta movió un ala y dejó dicho que cuando los hombres quisieran partir el viento para venderlo, o cuando en las alturas algo reclamara su deuda, Lugalbanda tendría que elegir entre la voz de su ciudad y la llamada de la cumbre. Gilgamesh contrajumbaba en el bosque de cedros. Cuando Uruk era una boca de piedra joven y sus murallas aún recordaban el tacto húmedo del barro, Gilgamesh, rey de andar impaciente y ojos que medían el mundo, descubrió que la gloria se seca rápido si no se riega con hazañas. A su lado vivía ya Enkidu, hermano de sangre templado en las hierbas y en el polvo, el amigo que el destino le había dado para que su fuerza no fuese soledad. Juntos, como dos ríos que se buscan, empezaron a hablar de un lugar prohibido. Un bosque donde los cedros levantaban columnas de perfume y sombra, y donde cada tronco era un pilar del cielo. Aquel territorio lo guardaba Humbaba, o Huwawa en las antiguas tablillas, el monstruo de la terribilidad, criatura puesta allí por Enlil, para que ninguna mano humana profanara la arquitectura de los árboles. Gilgamesh, que no sabía decir basta, decidió marchar. Mandó llamar a orfebres y herreros. El cobre gimió, el bronce se volvió filo. Se forjaron hachas con luna en la hoja, puñales de espiga corta, lanzas capaces de morder hasta el rencor de una roca. El rey subió a la azotea alta del palacio y habló con su madre, Ninsun, la vaca salvaje. Ella, que conoce la música de los presagios, perfumó sus manos con humo dulce, se lavó en agua ritual y oró a Shamash, señor del sol y del camino. Guárdalos, oh tú que ves sin párpados. Haz que sus pasos encuentren escalón en la piedra. Después tomó a Enkidu por los hombros y en un gesto más fuerte que una promesa, lo adoptó como hijo para que su destino quedara atado a la casa real. Partieron al amanecer con un pequeño ejército. Uruk los despidió con cantos y pan caliente. La llanura se extendía como una piel tranquila, pero poco a poco el horizonte empezó a levantarse, arrugado, y el mundo se volvió montaña. En el primer campamento, Gilgamesh soñó que una estrella caía a sus pies y su peso era dulce. Enkidu le dijo que era buen augurio. Un compañero caerá en tus brazos y no te abandonará. En la segunda noche soñó una hacha que nadie podía arrancarle de las manos. Enkidu sonrió. Soy yo, hermano, la herramienta que el cielo te entrega. En cada parada ofrecieron harina, dátiles y cerveza a Shamash. Y el dios respondió con luz en las piedras, con vientos que separaban la niebla como cortinas. Al fin vieron el bosque de cedros. No era un lugar, era un templo sin techumbre. Los troncos subían con gravedad de columna, las copas se cruzaban costilla con costilla y el aire tenía un espesor de resina que embriagaba. Pájaros invisibles movían campanillas de hojas, la sombra era fresca como una lengua de agua. Allí, sin embargo, vibraba también algo que la carne reconoce, un miedo que no nace del hombre. Enkidu, que había corrido con gacelas y dormido con lobos, se detuvo y posó la palma sobre la corteza. «Escucha», dijo, «el bosque respira. Humbaba está despierto». Dieron los primeros pasos como quien entra en una casa ajena pero amada. Cuanto más se internaban, más notaban un temblor invisible. Era la radiancia de Humbaba, las auras que las tablillas nombran. 7 terrores con formas de calor, de vértigo, de eco falsificado. El aire se quebraba en espejismos. La distancia mentía, los músculos tomaban el peso de un sueño. Entonces Gilgamesh hincó la rodilla y habló a Shamash. Padre de los caminos, si esta empresa es locura, que tu luz me lo diga. Si es destino, que tu luz me abra mano. El sol respondió con un golpe de claridad entre las ramas. Enkidu puso su mano sobre la del rey. El bosque por un instante pareció escuchar. El rugido llegó como una inundación. Primero un soplo caliente, luego un bramido que apagó a los pájaros. Humbaba apareció entre columnas de cedro como una montaña que hubiera decidido caminar. Su rostro era un mapa imposible. Mandíbula de fiera, mejillas de ladrillo viejo, ojos en los que giraban remolinos. De su boca salía un aire de horno y su aliento sabía a hierro mojado. Llevaba en torno al cuerpo esas auras como capas superpuestas, y cada una decía «no te acerques» en una lengua que aprendemos antes de nacer. «¿Quiénes son los hombres?», y tronó, «que vienen a robar sombra de mi casa».
La voz rebotó en los troncos y volvió convertida en coros. Gilgamesh dio un paso. «No robamos, guardián. Venimos a tomar nombre en un combate que recuerde al mundo que también los árboles escuchan a los valientes». Humbaba rió, y su risa fue un incendio breve. «Enlil me plantó aquí. Mi boca es fuego, mi aliento es muerte, mi rugido es diluvio. Volveos al llano, pequeñas lámparas». La primera embestida llegó con viento de horno. Enkidu empujó a Gilgamesh hacia la izquierda y el golpe reventó un tronco que se abrió como una granada. Se alzaron astillas, aullaron raíces. El monstruo avanzó con zancadas enormes. Enkidu, que conocía la gramática de las bestias, buscó los flancos. Gilgamesh le cortó el paso con el brillo de su hacha. Pero la radiancia era espesa, como una red sin hilos. La fuerza del rey tropezaba con un cansancio súbito, como si 100 manos lo sujetaran desde adentro. Entonces Shamash intervino. «No con vos, el sol no gasta saliva, sino con vientos. Las tablillas dicen 13, cada uno con oficio distinto. Uno helaba, otro mordía, otro cernía arena muy fina, otro abría los ojos secos. Los vientos se abatieron sobre Humbaba, le llenaron la boca de polvo, le tiraron de la melena, le inflaron la garganta. La radiancia se descosió. Donde antes había niebla de engaño, ahora había aire cortado en franjas». Gilgamesh y Enkidu se miraron y sin decir nada fueron uno. El combate fue largo como un rezo. Hachas que muerden, brazos que buscan, pies que no piden permiso a las raíces. Humbaba rugía y el bosque respondía. Cada tronco vibraba con música grave. Una rama gigantesca, más columna que rama, cayó del cielo verde. Enkidu la esquivó con un giro. Gilgamesh la partió en dos con un golpe que le hizo morder sangre. Vieron entonces en un destello la garganta del monstruo, allí donde las auras dejaban rendija. Entraron por la rendija como agua en junta de piedra. Uno engañó, el otro hirió. Los dos rompieron el miedo. Humbaba cayó de rodillas. Sus manos como raíces buscaban apoyo. Miró a Gilgamesh, y en el ojo había de pronto una humanidad que no cabía en su tamaño. «Detente», dijo. «Fui puesto aquí por voluntad de Enlil. Si me perdonas, seré tu siervo. Cortaré para ti cedros que no conocen ruina. Construiré puertas que ninguna guerra atravesará. Mi bosque cantará tu nombre cuando el sol lo toque». El bosque pareció contener el aliento. Gilgamesh sintió una piedra en el pecho, la tentación de un futuro hecho de madera inmortal. Enkidu se adelantó. Su voz era áspera y dulce como las hierbas cuando curan. «No le creas, hermano. Su promesa es radiancia con otra máscara. Si lo dejas, mañana su risa llenará Uruk de espanto. Acaba lo que vinimos a empezar». Gilgamesh dudó un latido. En ese latido se oyó muy lejos un remo golpeando agua, un cántico de Uruk, el suspiro de Ninsun, la respiración de Shamash. Luego apretó la empuñadura. Con un grito que hizo bajar un pájaro de la copa más alta, derribó la vida de Humbaba. La cabeza cayó con un ruido final, grave, como piedra que encuentra fondo en pozo muy hondo. El bosque entero se quejó, no como árbol herido, sino como templo al que le han quitado una estatua. El olor a resina se volvió amargo. Un viento frío pasó y dejó silencio. Cortaron cedros. Tomaron la cabeza del guardián y la colgaron de una estaca, no por crueldad, sino por evidencia. Construyeron con troncos enormes una balsa y la empujaron hacia el río con un esfuerzo que hizo sangrar las palmas. El agua, obediente y antigua, los recibió. En el regreso, el sol se escondía detrás de la madera como detrás de una muralla nueva. Enkidu no hablaba mucho. Gilgamesh miraba la corriente como si leyera en ella una escritura difícil. Cuando llegaron al llano, el viento cambió. No traía polvo ni aroma de cosecha, sino rabia. En algún lugar alto invisible, un dios movía el ceño. La tierra tembló breve, como quien traga saliva, y un zumbido se clavó en el fondo de las cosas. Enkidu se detuvo y puso la mano sobre el hombro del rey. «Nos mira Enlil», dijo. «La gloria siempre manda recados a los dioses y no todos son de agradecimiento». Uruk los recibió con júbilo. Eleán ardió en lámparas, el pan se multiplicó, las arpas alzaron una melodía que parecía recién inventada. Ninsun, con ojos de agua, tocó el rostro de su hijo y del hijo adoptado. Shamash derramó luz sin hablar. Pero en la noche, cuando el vino calla y las antorchas hacen sombras largas, llegaron mensajeros que nadie vio. Presagios como insectos, sueños con dientes, fríos donde no correspondía.
En algún lugar del cielo, una diosa de ojos felinos empezó a mirar a Gilgamesh con deseos que mezclaban miel y hierro. Y en la casa de Enlil se oyó una frase que los vientos repitieron sin entender: quien rompe el equilibrio paga con algo que no contaba entregar. El toro del cielo y la caída de Enkidu. Uruk todavía olía a resina y a humo de celebración cuando el orgullo de su rey comenzó a brillar como filo nuevo. La cabeza de Humbaba pendía en la puerta y los cedros, vencidos y convertidos en vigas, prometían palacios y puertas que no conocen gusano. Gilgamesh caminaba por las terrazas con paso de vencedor. A su lado Enkidu, hermano de aventuras, guardaba el silencio de quien ha mirado a la selva a los ojos y la ha visto caer. Por debajo de la fiesta, sin embargo, corría una corriente fría. Los dioses escuchan el ruido de los hombres cuando ese ruido quiebra equilibrios que no fueron hechos para romperse. Fue entonces cuando Ishtar, Inanna, ojos de relámpago, cintura de trono, vio a Gilgamesh desde la altura de Leana y se enamoró de su furia y de su belleza. Bajó con perfumes de jardín cerrado y le habló con una voz que prometía estiércoles ricos, tronos altos, carros de oros y lapislázulis. Le ofreció amor y dominio, la miel de lo sagrado, la llama y su sombra. Gilgamesh, con la insolencia de quien no sabe que la vida es breve, rehusó. Y no bastó negar. Añadió memoria de amantes rotos, de pastores convertidos en lobos, de caballos llagados bajo la montura del deseo. Las palabras afiladas se clavaron donde duelen incluso las divinidades. Ishtar subió de nuevo al templo como un vendaval que no encuentra salida. Entró en la cámara de Anu, su padre del cielo, y exigió: «Dame el toro del cielo, que pise Uruk hasta convertirla en polvo. Si me niegas, romperé las puertas del infierno, levantaré a los muertos para que devoren a los vivos, y el mundo aprenderá lo que es llorar sin consuelo». Anu vaciló. La amenaza olía a verdad. Antum aconsejó prudencia, pero el rencor cuando arde no escucha agua. Abrieron el establo alto donde las criaturas del cielo mastican nubes, desataron las cuerdas de bronce, y el toro, con cuernos como lunas afiladas y resuello de fragua, descendió. Cayó sobre la llanura con un golpe que partió el día en dos. Donde hundía la pezuña, nacían grietas que bebían a los hombres de tres en tres. Su primer bufido secó canales. El segundo hizo temblar graneros. El tercero dejó al sol sin asideros. El polvo se volvió alimento. Las orillas se deshicieron como pan mojado. Las vacas mugieron de puro miedo. Los niños corrieron sin saber por qué. Los viejos de Uruk, que saben medir lo invisible, alzaron una plegaria hacia Shamash con manos que temblaban como lámparas. Gilgamesh no esperó a que el miedo se hiciera costumbre. Mandó ceñir el cinturón, ajustó correas, besó el hacha como se besa la frente de un hijo. Enkidu, nacido de la estepa y curado por la ciudad, puso su palma sobre el hombro del rey. «No hay bramido que pueda más que dos hombres que se responden», dijo, y la frase tuvo peso de piedra. Salieron a la plaza, donde el polvo ya sabía a hierro. El toro del cielo agitó su melena de viento y clavó en ellos unos ojos que parecían dos pozos con estrellas en el fondo. El primer embate fue una ola de calor que torció el aire. El segundo, una carrera que dejó surcos en la tierra como uñas de Dios. Los hombres de Uruk volaron como pajas. Gilgamesh avanzó en diagonal, buscando el ángulo que enseñan los cazadores cuando la presa es más grande que la razón. El toro barrió con la cabeza. Enkidu saltó por el costado, sintió el olor a ozono del lomo, buscó la cola como quien busca cuerda en mitad del río y la asió. Sus talones se hundieron en el suelo. Sus músculos hicieron trenza. «Ahora», gritó, y la palabra se volvió puente entre ambos. Gilgamesh se lanzó por la izquierda, hacha baja, hombro hacia adelante. El toro pateó. El suelo se abrió como cicatriz nueva. Enkidu tiró con todo el cuerpo. Tiró con su pasado de animal, con su amor por las ruedas de Uruk, con su risa y su temblor. Tiró hasta poner al cielo a favor. El monstruo ladeó la cabeza, perdió un palmo de horizonte. Gilgamesh entonces entró. La hoja mordió carne celeste. El bronce cantó un himno breve. El toro se encabritó, reventó el aire con el bramido de los hornos. El rey pasó por bajo otro golpe. Enkidu, con los dientes apretados, sostuvo la cola como si sostuviera el mundo. Shamash, señor del día, vio a sus hijos sostenidos por un hilo y bajó su ayuda como quien baja una cuerda a un pozo. El viento empujó los cuernos hacia la sombra. Un remolino de luz cegó por un instante al monstruo. Enkidu sintió como el peso le doblaba la espina, pero resistió. Gilgamesh, viendo la línea fina donde la vida se separa de la leyenda, alzó el hacha y golpeó en el cuello.
El toro tembló como tambor enorme, y su carne, hasta entonces hecha de distancia, se hizo cercana. El rey remató con el puñal hasta tocar el corazón, y entonces todo se detuvo. Hubo un silencio que no fue de paz, sino de asombro. La ciudad, como si hubiera contenido el aire desde el primer bufido, respiró. Los hombres cayeron de rodillas. Las mujeres apretaron a los niños contra el pecho. Enkidu soltó al fin la cola y se tumbó boca arriba, riendo con la risa sin voz de los agotados. Gilgamesh arrancó el corazón del toro y lo ofreció a Shamash en un gesto limpio. Las astas, curvadas, enormes, labradas como 2 medialunas de lapislázuli, fueron consagradas. Se colgaron en el templo como memoria de un día imposible. Desde lo alto del muro, Ishtar golpeó la piedra con las uñas hasta hacerse sangre. Su grito tuvo gusto de sal. Maldijo a Gilgamesh y a Enkidu con maldiciones viejas y nuevas. Invocó al hambre y a la ruina. Sacudió su cabello como si quisiera incendiar el aire. Enkidu la miró con esa mezcla de ferocidad y ternura que solo él sabía. Arrancó la pierna del toro, un muslo imponente, pesado, todavía caliente, y la arrojó contra la diosa. La pieza chocó contra el muro y dejó un rastro oscuro. Si tuviera tus caprichos por ley, diosa, dijo, el mundo sería establo sin pastor. Ishtar, herida en orgullo, convocó a las prostitutas sagradas para entonar el lamento. Su canto trepó por las calles como enredadera de tristeza. Esa noche, mientras Uruk horneaba panes de victoria y las arpas encontraban acordes nuevos, el cielo levantó asamblea. Se sentaron Anu, Padre Alto, Enlil, Señor de los decretos y de los vientos, Shamash, con luz en las pestañas, Ea, Enki, que huele a agua dulce y a consejo. Hablaron de Umbaba y del bosque, del toro y del muro, del equilibrio y de las fronteras. Shamash defendió a los héroes. Actuaron por nombre y por valentía. Yo vi sus manos, no las movía la soberbia, sino el deseo de fama que es también alimento de ciudades. Enlil, cuya justicia pesa más que un yunque, frunció el ceño. Quien toma lo reservado a los dioses sin pedir permiso crea un hueco. Ese hueco se llena con precio. Anu asintió, cortando el aire como una balanza. La decisión fue dura como el primer ladrillo. Uno de los dos debía morir. Y el dedo, lento y terrible, señaló a Enkidu. Le llegó la sentencia en sueño. Enkidu vio montañas que caminaban con cascos de bronce. Vio un rostro sin ojos que olía a polvo. Vio una puerta batida por alas de murciélago. Un mensajero sin pies, con manos de sombra, pronunció su nombre en un idioma que todos aprendemos al nacer y olvidamos al despertar. Al abrir los ojos, el héroe sintió la tienda más pequeña, el aire más pesado, la risa de la tarde más lejana. Contó el sueño a Gilgamesh, y éste, buscando quebrar con palabras lo que venía de tan alto, respondió como responden los amigos. No será así. Tu brazo me sostuvo, mi brazo te sostendrá. Si los dioses ven fuerza, aplauden. Si ven lealtad, se apiadan. Pasaron los días y algo se sentó en el pecho de Enkidu. Primero fue una tos sin motivo, luego un cansancio que no conocía explanadas, después fiebre que venía del fondo. Soñó otra vez, la casa de Ereshkigal, donde los reyes llevan corona de polvo, donde la carne no recuerda el gusto de la carne. Amaneció con los labios resecos, el pan olía a barro. Maldijo a Shamat, la mujer que le enseñó el pan y la cama. Maldijo la puerta del cazador, la trampa, la jaula de la ciudad, pero su maldición tropezó con la verdad de su propia vida. Sin ese encuentro nunca habría conocido el abrazo, la amistad, la música, la piedra lavada por lluvia. Bendijo entonces lo maldito, pidió perdón con una lágrima que no encontraba camino. Gilgamesh no se apartó. Le trajo agua clara, le ventiló la frente con ramas de palma, le recitó historias de cuando corrieron con el sol y engañaron a los vientos. Enkidu sonrió sin fuerza. «Hermano», dijo, «he tocado la piel del toro y he oído a los montes decir mi nombre. Pero ahora me llaman desde abajo con una voz que no sé desoír». Gilgamesh apretó los dientes como se aprietan para no soltar un grito. Llamó a Shamash, buscó a Ea en susurros, prometió templos, prometió muros nuevos, prometió pan para los pobres, prometió desatar su orgullo como quien desata un asno viejo. El cielo, alto, no respondió. Una noche sin luna, el viento entró en la tienda por debajo como un animal que conoce la costura. Las lámparas parpadearon. El aceite hizo un pequeño lago. Enkidu, despierto, oyó un golpecito en la madera, 3 veces, como dedos que no son dedos. Quiso hablar y la palabra se le quebró en la lengua.
Gilgamesh se incorporó y no vio a nadie, pero percibió por primera vez ese olor a polvo que no se parece a ningún otro polvo. Afuera, Uruk dormía con el sueño pesado de las ciudades que se creen a salvo. Adentro, el silencio tenía la forma de un umbral. Enkidu miró a su hermano y quiso decir, «No me dejes». Gilgamesh tomó su mano y quiso decir, «Te sostengo». El viento volvió a raspar la puerta, 1, 2, 3 veces, con paciencia de agua. Alguien o algo esperaba al otro lado, y el nombre que aguardaba no era el del rey. El aceite en la lámpara bajó un dedo. La llama titubeó, y el golpe esta vez sonó como si viniera desde muy lejos, desde una escalera que no tiene peldaños, desde el primer ladrillo puesto sobre barro. Luego, nada. Solo la respiración del héroe volviéndose corta, y el alba, todavía detrás de las murallas, preguntándose si esa mañana aprendería a decir la palabra que nadie quiere escuchar. La boda sagrada, Inanna y Dumuzi, y el descenso estacional. En Uruk, cuando el barro aún guardaba la huella tibia de los dioses y los hornos amanecían con pan de primera levadura, el año se abría como una granada madura. El templo de Eanna, casa altísima de Inanna, se llenaba de incienso, de flores cortadas al amanecer, de cántaros de leche espumosa y jarras de cerveza que olían a sol. Los tambores, con piel tensada como luna joven, marcaban un pulso que era más que música. Era el latido de la ciudad. En esa hora buena, los viejos sacaban las tablillas y los niños miraban con ojos de pez recién nacido, porque iba a celebrarse la boda sagrada. El matrimonio que no es solo de dos, sino de todos. La unión de la diosa y el pastor rey que hace fértiles los campos y dóciles los vientos. Inanna, brillo de la mañana y de la tarde, bajó los escalones de Eanna con el andar que hace girar la cabeza a los pájaros. Llevaba óleo de nardo en el cabello, collar de lapislázuli con cuentas que parecían atrapar cielos, brazaletes que tintineaban como risas. Su mirada, mitad promesa, mitad decreto, era una antorcha que podía incendiar una ciudad o encender un lecho. En la plaza con vara de pastor y el olor a leche tibia pegado a la piel, aguardaba Dumuzi, señor de los rediles, domador de carneros de cuernos espirales, el que conoce por nombre a cada cordero y por sabor a cada hierba de primavera. Antes de ese día, dice el canto, Enkimdú, el agricultor de surcos rectos, había ofrecido a Inanna su granero lleno, canales bien trazados, trigo que cruje de orgullo. Dumuzi, en cambio, le tendió lana suave, quesos jóvenes como lunas, cueros que saben guardar el calor en noches fríísimas. La diosa escuchó, sopesó ofertas y miradas, y cuando rió, rieron con ella los juncos. El campo será mío, dijo, y el rebaño será mi canto. Y eligió a Dumuzi, no contra el campesino, sino con la certeza de que la tierra necesita tanto surco como pezuña, tanto barro como pelaje. La procesión comenzó con flautas de caña y palmas golpeando el aire. Las sacerdotisas lavaron los pies de la diosa y del pastor con agua perfumada, les untaron las manos con miel y manteca, trazaron en sus frentes pequeños signos ocultos. La cama de cedro esperó abierta en una cámara de sombra azul. Lino recién batido, pétalos de granado, una lámpara que hacía latir las paredes. Afuera, el pueblo recitaba versos que habían aprendido de sus abuelas y estas de las suyas, versos que llaman a la lluvia y a la risa, que prometen caderas fecundas y espigas gruesas como dedos. Inanna tomó a Dumuzi por la muñeca y su voz fue un río lento. «Ven, pastor mío, mi dulce crema, mi cerveza espesa. Deja que mi lecho sea campo y tu arado alegría. Que mi jardín beba de ti, que mi puerta te reconozca». Dumuzi, que sabe resistir al lobo pero no a esa luz, respondió sin tartamudos. «Reina mía, mi leona, mi palmera cargada, deja que mi leche corra, que mi lana abrigue, que mi cuerpo aprenda tu música». Cuando se acostaron, la ciudad entera respiró. No hubo grosería en el acto ni pudor en el relato. Era ritual. Cada caricia fue decreto. Cada beso, tablilla nueva. Cada gemido, canal abierto en la sequedad. Los músicos cambiaron de tono. Los panaderos añadieron un puñado extra de harina. Las parteras se ajustaron los cinturones. En algún lugar del llano, un toro viejo se irguió con dignidad y una palmera dejó caer un racimo más de dátiles. Al amanecer, Dumuzi salió con los rizos revueltos y la sonrisa de quien ha visto el mapa del mundo desde arriba. Inanna, desde la terraza, dejó que la brisa jugara con su velo. La boda sagrada había sido consumada y el año arrancó. Llegó la lluvia con buen pie. Los canales cantaron. La cebada se alzó con espigas pesadas.
Las ovejas parieron sin dolor. Las casas olieron a pan, las madres a leche. En los mercados el cobre quiso parecerse al oro. Las ánforas no se quedaban vacías. Los ancianos con los ojos brillantes decían: el mundo está bien casado. Pero las historias de Inanna no viven solo en los patios perfumados. Tienen escaleras que bajan al subsuelo. Y un día, con la altivez de quien también quiere reinar donde nadie la invoca, la diosa decidió bajar al inframundo, a la casa de su hermana Ereshkigal, la de la boca seca. Fue con corona, con sello, con el manto de los Me sobre los hombros, con collares como ríos. En cada una de las 7 puertas un guardián pidió prenda. La tiara quedó atrás, también el collar, el pectoral, los brazaletes, el manto, el anillo, hasta quedar desnuda en un lugar donde estar desnudo no tiene piel, colgada de un gancho como una sombra que no pesa. Arriba, la vida se afinó. El pan perdió sabor, la música perdió filo, los vientres se volvieron indecisos. Ninshubur, su mensajera, corrió por las ciudades, lloró ante Enki y Shamash, y Enki, que conoce a los muertos y las grietas, modeló con la mugre debajo las uñas a los Kurgarra y Galatur, criaturas sin sexo y sin hambre que viven de favores. Llevaron a Ereshkigal el alimento y el agua de vida, y la reina de los huesos, aliviada por primera vez, permitió que Inanna se alzara. Pero el precio quedó dicho: la que sube, sube con relevo. Alguien debe ocupar su sitio. Alguien debe descender. Inanna subió de nuevo por las puertas, se vistió el nombre y la luz. Con ella subieron los Gaia, demonios del cobro. Carecen de madre, de padre, de lágrimas. Solo entienden de deuda. La diosa caminó por Uruk buscando a quien sustituirla. Halló a artesanas con ceniza en las mejillas. Estas lloraban su ausencia. Fueron salvadas. Halló a los ancianos con ceniza en el cabello. También estos lloraban. Fueron salvados. Halló a Ningal, a sacerdotisas, a músicos y vio en todos la señal del duelo, hasta que entró sin anunciarse en una cámara de Leana. Allí, sentado en el trono con túnica de lino y perfumado, estaba Dumuzi. No derramaba ceniza, no llevaba saco ni cuerda, no cantaba lamento. El pastor rey reposaba con los codos en los brazos de la silla y sus manos, sin culpa quizá, jugaban con el borde de un cuenco. La mirada de Inanna, capaz de hacer crecer jardines o incendiar cosechas, se volvió cuchillo. Los Gaia, que huelen la grieta donde meter la uña, sonrieron sin boca. «Tú», dijo la diosa con una voz plana que asusta más que el grito. «Tu pecho se calentó a mi lado. Ahora será frío en el sótano del mundo». Dumuzi se levantó con un salto que habría enorgullecido a un antílope. No era cobarde, pero el miedo es también mensajero de dioses. Corrió. Los Gaia lo siguieron con pies que no tocan el suelo. Dumuzi atravesó patios, saltó acequias, buscó el campo abierto donde el cuerpo manda más que los decretos. Llamó a Utu, el sol que le había sido favorable. Y Utu, compasivo, le cambió el cuerpo por un cuerpo de serpiente para que se escabullera bajo las piedras. Luego por gacela para cruzar la hierba como viento. 3 veces escapó. 3 veces los Gaia le olieron. En un establo lo cubrieron con sacos. En un huerto lo taparon con hojas. En un redil lo rodearon las ovejas como si fueran muralla peluda. Pero la deuda no pierde camino. Dumuzi llegó al fin a la casa de su hermana Geshtinana, la de manos que huelen a tinta y a uva. Ella le tendió el pecho como quien ofrece un escudo hecho de carne. «Ocúltate aquí», dijo. «Yo hablaré por ti. Yo lloraré por ti. Yo partiré mi pan contigo». Los Gaia golpearon la puerta con los nudillos transparentes. Geshtinana no se apartó. «Tomadme a mí», pidió. «Dejad a mi hermano. La ley del bajo mundo es más dura que un bloque de diorita, pero más astuta que un zorro en noche sin luna». Las sombras parlamentaron. «No se quita deuda con caridad», dijeron, «pero se puede contar en mitades». Así se determinó que Dumuzi bajaría una parte del año y Geshtinana la otra. Turnos de estación. Cuando Dumuzi se sienta en la sala de polvo, la leche se hace tacaña, la cebada mira al cielo y no encuentra motivo, las madres zurcen con hilo áspero. Cuando Geshtinana toma su lugar abajo, el pastor sube con pies ligeros, la lana brilla húmeda, la fruta pesa y los hornos ríen. El mundo aprendió a respirar por 2 costillas, con una pena que es también calendario. Desde entonces, Uruk canta 2 cantos. Uno es de bodas. Se enciende el lecho de cedro, se derrama miel en las manos, se pide que el pastor entre en el huerto y que el huerto no tenga espinas. El otro es de lamento.
Las mujeres golpean el pecho con los dedos juntos. Las flautas se vuelven hueso hueco. Las esquinas guardan agua en vasitos. ¡Ay, mi señor!, me se oye. ¡Ay, mi pastor! En el mes de Duusu, la ciudad se vuelve garganta para llorar. En el mes de los primeros brotes, garganta para reír. Y así el tiempo no es solo lo que pasa, sino lo que regresa con distinto rostro. Cuentan, y yo lo creo, que en la víspera de la boda, cuando vuelve a prepararse la cama y la cerveza quiere subir de más, Inanna sale sola a la terraza y mira hacia el poniente, donde la tierra se oscurece como un cuenco vacío. Su oído de diosa rastrea, entre grillos y risas, un sonido más bajo. El raspado de uñas sin carne sobre piedra. Los Gaia no descansan. La deuda no se jubila. Detrás del murmullo de fiesta, algo sopla frío, como viento que ha pasado por galerías profundas. Dumuzi, en el patio, toca con la yema de los dedos la madera del lecho, quizás recordando, y las ovejas, sin saber por qué, se mueven inquietas. La lámpara del cuarto nupcial parpadea una sola vez, mínimo aviso. El lino huele a limpio, pero guarda una arruga que no es del lavado. En el primer escalón de Leana, una sombra se detiene, cuenta con los dedos un tiempo que los hombres no saben contar, y reanuda la marcha. A lo lejos, en un redil, un cordero bala como si hubiera visto pasar a alguien que no deja huella. La música sube un tono para tapar el silencio. Y entonces, justo cuando el cantor invoca a la primavera por su nombre secreto, se oye, o creemos oír, el golpe suave en la puerta del patio. Una vez, 2 veces, 3. No es amenaza, es recordatorio. La cama se tiende, el aceite perfuma, el pueblo sonríe. Pero el año, como una cuerda tensa, aguarda el tirón que vendrá. Porque toda boda que hace fértil la tierra escribe, en tinta invisible, el mandato de otra bajada. Y esta noche, aunque nadie lo confiese, todos tienen la sensación de que a la ciudad se le ha posado en el umbral un visitante antiguo, paciente, que solo sabe una palabra y la repite sin prisa. Etana y el águila. Viaje al cielo para conseguir la planta del nacimiento. En días en que las ciudades aún olían a barro cocido y a caña recién cortada, Kish levantaba su sigurat como un dedo que pide la atención del cielo. Su rey era Etana, el pastor, elegido para guiar no solo rebaños de lana, sino también pueblos y cosechas. Tenía murallas, tenía graneros, tenía paz, y no tenía hijo. El trono esperaba un heredero como un campo espera la lluvia. Con grietas en silencio, Etana ascendía cada mañana a la terraza alta, ofrecía harina fina a Shamash, señor del sol y del camino, y decía: Padre luminoso, dame la planta del nacimiento, haz que mi casa no termine en mi nombre. En los terrenos de Kish había un árbol grande, tan viejo que las raíces parecían manos aferradas al mundo. En lo alto anidó un águila. A los pies, entre raíces oscuras, se enroscó una serpiente con su nido. Juraron ante Shamash compartir la sombra, no romper huevos, no cazar crías. Por un tiempo, la paz fue verdadera. El árbol se sacudía de risa cuando el viento llegaba al anochecer. Pero el hambre, esa consejera sin paciencia, afiló el juicio del águila y le puso sombra en el ojo. Un día, cuando la serpiente estaba lejos buscando ratones de río, el ave cayó sobre los pequeños y los devoró, dejando plumas y silencio. La serpiente subió al cielo con su queja. Shamash, que ve sin párpados, se inclinó. «Esconde tu cuerpo en el vientre de un toro», dijo, «en el cadáver de un buey dejado por los cazadores junto al canal. Cúbrete con pellejos, espera. Cuando el águila baje a comer, átala con tus anillos y arrójala a la fosa más honda». Así fue. La trampa olía a sangre dulce. El águila descendió con arrogancia, y antes de que el pico tocara carne, la serpiente se alzó como cuerda viva, la sujetó por las alas, y con un esfuerzo de roca, la lanzó a un pozo hasta que solo quedó arriba un círculo de cielo del tamaño de un sello. Pasaron días. El águila, rota, dejó de intentar el vuelo y empezó a intentar la memoria. Entonces Shamash miró hacia Kish, donde Etana levantaba plegarias. Le susurró: «Hay un pozo donde una criatura orgullosa paga su deuda. Sálvala. La gratitud tiene espalda y puede llevarte alto». Etana salió con una cuerda, una jarra de agua clara, pan y aceite. El pozo era una boca reseca en tierra blanca. De su garganta subía olor a pluma húmeda. Cuando sus ojos se acostumbraron a la sombra, vio al águila, huesuda, con las plumas como juncos deshilachados, el ojo aún valiente. «¿Quién eres, hombres?», dijo el ave con voz raspada por la piedra. «Soy Etana, rey de Kish. Busco la planta del nacimiento, busco un hijo». «Yo busco el cielo y he encontrado el suelo», respondió el águila con ironía amarga.
Si me devuelves al aire, te daré mi espalda. Etana amasó pan con aceite, humedeció la lengua del ave, le lavó las plumas con agua y paciencia, tejió una cincha de cuero, ató su pecho al cuerpo del animal y con la ayuda de 2 pastores que el destino le mandó como respuesta, alzó al águila desde la fosa, palmo a palmo como se sube una luna de un pozo. Días después, cuando las alas ya temblaban no de hambre sino de deseo, el ave batió el aire. Hizo un círculo torpe, luego otro perfecto. Bajó y se plantó frente a Etana. «Sube», dijo. «Hay puertas más arriba de tus puertas. Pediremos a Ishtar, la que conoce vientres y estaciones. Pediremos en los atrios de Anu, en Lil y Ea. Si la planta existe, la veremos». Etana montó. Sintió bajo sus muslos la fuerza antigua de los vientos. La ascensión comenzó con un golpe de nada que se hizo camino. Kish se volvió un tapete ordenado, luego un dibujo de niño, luego un punto. Etana miró abajo y dijo: «Mira, hermano, la tierra es como una montaña extendida sobre agua». Subieron. Las corrientes frías rozaron la piel. Los canales se hicieron venas en un dorso oscuro. Las ciudades, migas. «Ahora», gritó Etana con la voz ya en el borde del aliento, «la tierra parece una isla en un mar sin orillas». Subieron todavía. El mar se volvió anillo. El anillo, una hebra de humo. La hebra, nada. Arriba, el aire era fino como vidrio. El sol pesaba sin tocar. El águila habló con un respeto que no deja de ser orgullo. Más allá están las puertas del cielo. Ahí se sientan Anu el alto, Enlil el que sopla decretos, y Ea, que guarda agua de secretos. Llamaremos a Ishtar en su terraza de estrellas. Pero el cuerpo de un hombre tiene recuerdos de suelo. La sangre de Etana, que siempre había sido obediente, se volvió caballo desbocado. Un vértigo le partió las piernas. El pecho buscó aire como pez fuera del río. El rey gritó: «Baja, hermano, baja. Mi cabeza es tambor que no calla. Mi corazón quiere saltar fuera. No me arranques del mundo que me conoce». El águila inclinó el ala y el descenso fue una cuerda suave. El mundo volvió a crecer. Hebra, anillo, isla, montaña, campo, surco, casa, hombre con cántaro, niño detrás de una cabra. Aterrizaron en una loma. Etana bajó con rodillas de agua, besó la tierra como se besa a una madre, lloró de vergüenza y de alivio. «No he sido más que humano», dijo. «Perdóname». «No pides perdón al viento por respirar», contestó el águila. «Duerme. Los sueños son caminos que suben sin romper el pecho». Esa noche, Etana durmió sobre un manto de piel y vio un pozo que era también una escalera, una palmera que crecía de golpe, una vaca con ubres cargadas que lo miraba con ojos de mujer. Despertó con la palabra volver prendida en la lengua. Subió a la terraza y habló a Shamash. «Si fui niño ayer, hazme hombre hoy. No por mi nombre, sino por el nombre de Kish y del hijo que no tengo». El águila aguardaba en el borde del campo, con el ojo dorado como moneda nueva. Etana montó, y al primer batir de alas supo que esta vez no sería el miedo quien le dijera qué altura elegir. Subieron. El llano se hizo dibujo. El dibujo, punto. El punto, promesa. En la tercera altura, Etana no miró hacia abajo, miró arriba. Las puertas del cielo estaban allí, no de madera ni de bronce, sino de alguna materia que el ojo humano llama luz por conveniencia. Ante ellas una guardiana con manos como rayos cruzados, quizá una Lamassu, quizá una sombra de la propia Ishtar, levantó el rostro. No hablaba. Los ojos preguntaban: «¿A qué vienes?». El águila fue voz. «Traemos sed de hijo, buscamos la planta del nacimiento». Hubo un silencio con olor a aceite de lámpara. Una campana sin badajo vibró en la carne de ambos. Las hojas de una vid invisible se movieron sobre sus cabezas. Más adentro, allí donde los decretos tienen forma antes de tener nombre, se percibió un paso. Etana, con la frente sudorosa y la boca seca, juntó palabras. «En tus patios, Ishtar, se aprende a abrir lo que está cerrado. No vengo por mí solo, sino por la tierra que me dio corona. ¿Hay para Kish un niño escrito en tus tablillas?». El aire bajó un grado. Una sombra suave se extendió como manto sobre los hombros del hombre. En la piel del águila se erizaron plumas que nunca antes se habían movido. Se oyó un susurro que pudo ser tejido, o pudo ser río. Alguien se acercaba desde adentro. En ese instante el viento cambió. No era el soplo de la altura, ni la caricia vertical de Shamash, ni el leve tirón de Enlil sobre la cuerda del mundo.
Era otra cosa. Un remolino sin tierra. Un giro que no obedece. El águila tembló, no de miedo sino de prudencia aprendida. Los vientos de arriba también tienen enemigos. Etana, con las manos apretadas en el plumaje, clavó la mirada en la puerta que empezaba a abrirse de adentro hacia afuera. La jamba dejó pasar un hilo de luz que olía a pan recién horneado y a cunas de madera. Algo, una mano, una rama, un símbolo, se proyectó como invitación. El remolino volvió a tirar, esta vez más hondo, y la espalda del águila crujió como arco tensado al máximo. ¿Entramos o caemos?, preguntó el ave con una calma que se gana a base de abismos. Etana abrió la boca para decir «entra», y un golpe seco de aire le cortó la palabra. Las plumas vibraron como cuerdas. La puerta se dio un palmo más. Un perfume de leche salió a su encuentro, y desde adentro, muy cerca ya casi, alguien pronunció su nombre. La altura entonces se quedó sorda a un latido. El remolino apretó. La luz subió un tono. El rey cerró los ojos para no perder el paso que se acercaba. Y arriba, con el mundo vuelto apenas una uña en la sombra, la historia se quedó suspendida entre un ala que resiste y una puerta que luminosa comienza a abrirse del todo. Sargón de Akkad, el niño del río que se convirtió en emperador. Dicen las tablillas que cuando el mundo era arcilla aún blanda y los dioses caminaban por los bordes del agua, una mujer de altos votos, una Entu consagrada, ocultó su embarazo bajo el silencio de los patios. La noche del parto olía a juncos y aliento de lámpara. Con manos temblorosas tejió una cesta de mimbre, la embetunó con betún negro como luna nueva, y entre mantas de lana fina dejó a su recién nacido. No hubo nanas, sino susurros. No hubo cuna, sino río. En el umbral, antes de dejar ir la vida más pequeña que sus dos manos, la madre puso sobre la frente del niño un beso que ardía como decreto. El Éufrates recibió la cesta como quien recibe un presagio. La llevó entre lirios bajo puentes de barro, junto a bancos donde los pescadores, esa madrugada, juraron ver un pedacito de cielo viajando sobre el agua. Bajó hasta un canal donde el sol apenas empezaba a dorar la orilla, y allí un aguador, aquí su nombre, hombre de espalda ancha y pies curtidos por el limo, escuchó un llanto que no conocía el mundo. Se inclinó, sacó la cesta del pecho del río y al apartar la manta encontró unos ojos tan abiertos que parecían querer beberse el día. Aki no tenía esposa joven ni vientre prometedor. Tenía, en cambio, paciencia de agua, callos de trabajo y un corazón con hueco. Llevó al niño a su casa de adobe, donde las paredes olían a dátiles secándose y a madera mojada. Lo amamantaron cabras dóciles. Lo abrigó el olor amable de los barriles. Creció entre canales y palmeras. Aprendió a leer la voz de la acequia, cuando canta, cuando advierte, y a atar jarcias con nudo que no traiciona. Aki le enseñó a cargar agua como se enseña a llevar un nombre, sin derramarla. El niño reía con una risa que hacía olvidar el peso de los cántaros. Los viejos que miran por dentro veían en él un brillo. Ese pequeño, decían, tiene en la mirada la distancia. Le dieron un nombre que sonaba a promesa. Sharrukin, Sargón, el rey legítimo. Nadie preguntó entonces por qué un aguador llamaba rey a un hijo de la casualidad. La ciudad se guarda secretos para contarlos después. Sargón creció derecho como un poste joven. Era rápido con las manos, cortés con las palabras y tenía esa clase de mirada que queda en silencio cuando otros gritan. Llegó a Kish, la ciudad de los grandes patios, y la fortuna le abrió una puerta. Fue tomado como copero del rey Ur-Zababa. Poca cosa, dirán. Number el copero oye conspiraciones al filo del borde de la copa, ve temblores en dedos que nadie quiere ver, aprende los ritmos de un poder que tiembla y sonríe. Sargón caminaba por el palacio con paso del que no estorba. Servía cerveza espesa, vino de Granada, agua fresca con hojas de menta. De noche dormía poco, afilaba su atento. Una madrugada, Ur-Zababa tuvo un sueño que le dejó los huesos fríos. Vio una joven que derribaba su torre con una caricia. Vio un río trepando las escaleras del trono. Vio al copero convertido en eje de una rueda que movía ciudades. Los adivinos palidecieron. Las tablillas anunciaban cambio. El rey, masticando miedo, selló una tablilla de arcilla con su sello y se la entregó a Sargón. Llévala a Lugalhajes y de Uruk. No la abras. Es un recado de amistad. Las manos del copero eran firmes. El sello brillaba como una pupila de león. Sargón partió al alba con el tejido de los dioses respirándole en la nuca.
Cruzó acequias, saludó a pescadores, pasó por delante de Leana, el templo de Inanna. Allí, un frescor extraño lo detuvo. Entró. El aire estaba lleno de azul y de olor a loto. En el patio, el silencio era redondo. Sargón cayó de rodillas. No pidió, se ofreció. «Señora de la mañana y de la tarde», dijo, «yo no tengo linaje salvo el río. Si mis pasos van hacia mi caída, que sean rápidos. Si van hacia mi nombre, que no tropiecen». Cuando salió, el viento había cambiado de dirección. En una sombra con sonrisa de granada, alguien, una sacerdotisa, un sueño, un mensajero, le susurró: «La tablilla que llevas miente». Sargón, temblor adentro, la alzó al sol. El sello parecía el mismo, pero la arcilla sudaba. Con una espina de palmera, sin romper el borde del mundo, abrió por el canto y leyó. Allí estaba la trampa. «Cuando este hombre llegue, matadlo». Sargón no corrió. Sargón pensó. Llegó a Uruk y pidió ver a Lugalsaghezi. Entregó la tablilla con manos limpias. El rey de Uruk la leyó. Su sonrisa fue una piedra. Quiso cumplir el mandato, pero el patio del palacio de pronto se llenó de un perfume que nadie había encendido. La brisa movió hilos invisibles. Los ojos de Lugalsaghezi, por un parpadeo, se llenaron de inquietud. No mató. Ordenó que el copero fuera retenido. Y en la noche, bajo lámparas rosas, Sargón supo que la vida se le iba a partir en dos. Quedarse era entregarse, volver era levantarse. No todas las historias cuentan de la misma manera lo que siguió, pero todas hablan de una ciudad nueva alzándose donde antes había polvo, y de un muchacho del río al que Inanna le puso una mano en el hombro. Sargón huyó con astucia de zorro y paciencia de ladrillo. Reunió hombres, no los más nobles, sí los más leales. Aguadores, pastores, peones de horno, arqueros de pueblo, hijos de nadie. Con ellos y con un puñado de palabras que prende el coraje, regresó contra Kish. Ur-Zababa aprendió tarde que algunos sueños no son avisos, son sentencias. Kish cayó. El copero fue coronado no por genealogía, sino por destino. La corona no le pesó. Hizo de la copa una espada. Golpeó a Lugalsaghezi en campo abierto, lo venció, lo ató, cuentan, con un collar y lo condujo hasta Nippur, ciudad de Enlil, para hacer saber a los dioses que los asuntos de abajo se resolvían con bronce y respeto. Luego giró hacia el oeste y tocó Mari. Giró al norte y tocó Ebla. Miró el golfo y lavó su arma en el mar inferior, porque hay ritos que hablan con el agua mejor que con un canto. Las tablillas dicen, hiperbólicas y verdaderas a su modo, que 24 reyes se levantaron contra él y que 24 fueron derribados. Sargón no soñaba ciudades, las hacía. Clavó la primera estaca de Agadé, Akkad, en un terreno donde el barro tenía buena memoria. Levantó muros con olor a cedro, trazó calles con sed de comercio, llenó los talleres de metal y lapislázuli, puso a Ishtar en el centro, con ojos que miran a dos horizontes, consagró a Enlil en Nippur para no romper la cuerda que aguanta el mundo, habló a Ea Enki con presentes de agua dulce, ofreció a Shamash justicia que se pudiera ver. La gente llegó de lugares que sus nombres sonaban a sal, a cobre, a incienso. Dilmun, Magan, Meluja. Agadé se volvió una boca que pronuncia palabras de todas partes. Desde los sigurats, los escribas dibujaban con cuneiforme los triángulos de un tiempo nuevo. Los niños jugaban a ser soldados con espadas de caña, y las niñas ensayaban a ser mercaderes con cuentas de barro. Inanna paseaba por las terrazas en noches de viento caliente y a Sargón se le encendían las sienes como dos lámparas. En los patios se contaba, y él dejaba que se contara, otra versión de su origen. Un dios lo había soñado. Una diosa lo había besado en la cuna de mimbre. La legitimidad no baja de una lista, baja de un río. Pero el universo no tolera equilibrios largos sin pedir precio. Por muy ancho que sea un imperio, sigue siendo un chico del río embetunado contra la corriente. Los viejos murmuraban en las puertas. Quien ata a Uruk, Kish, Ur y Lagash con la misma cuerda, termina teniendo cuerdas en los sueños. Una sequía breve se prolongó más de lo que quería la paciencia. El polvo aprendió a entrar por rendijas que antes no conocía. Los peajes dolieron, los tributos pesaron. En los bordes, los reyesuelos juntaron dientes. En los templos, algunos sacerdotes tantearon el peso de sus antiguas coronas. Sargón, ya maduro, miraba el mapa con el ceño de quien aún ama un reto. Mandó arreglar canales, bajó impuestos en un par de veranos, puso guardias en los desfiladeros, dejó correr caravanas con salvoconducto escrito en tablilla dura.
Recorrió, viejo pero tenso, las murallas de Agadé al caer la tarde, cuando las sombras parecen serpientes que no muerden pero asustan. A veces, al pasar junto a un canal, se detenía y dejaba que el agua le mojara las sandalias. No olvidaba. Un rey que olvida al río envejece más rápido. Una noche, después de un banquete austero, subió solo a la terraza. Agadé respiraba bajo como un animal dormido, fogones apagándose, un laúd tardío, jarros enjuagados. El cielo estaba limpio, sin amenazas a la vista. Sargón apoyó las manos en la balaustrada y escuchó. El viento traía una música fina, una cuerda tensa, el rumor de polvo organizado. No era tormenta, era gente. Le pareció oír, como cuando niño, el gorgoteo del Éufrates debajo de una cesta. El río habla siempre igual, pero no siempre dice lo mismo. Bajó al patio grande, pisando despacio. Las antorchas, al verlo, se enderezaron como si quisieran honrar su paso. Los guardias inclinaban la cabeza. Los perros no ladraron. Cruzó el corredor de los sellos, donde las paredes guardan nombres que hacen sombra. Rozó con los dedos la tableta en que un día escribió, o hizo escribir, la lista de ciudades que cayeron y las que pactaron. Del otro lado de la puerta, más allá del bronce, algo respiró. No era enemigo declarado. No era amigo. Era el futuro, ese mensajero sin rostro. En la lejanía, hacia el norte, brilló la duda de un fuego encendido fuera de hora. Hacia el sur, el mar cambió de color un instante, como pez que muestra el lomo. En alguna casa perdida de provincia, un escriba trazó el primer triángulo de una queja. Y muy lejos, en el vientre del tiempo, se removió un nieto aún por nacer que un día tendría que discutir con los dioses y pagar por lo que ahora brillaba. Sargón apoyó la frente en el frío de la puerta y cerró los ojos. El Éufrates, paciente, siguió su canto. Entonces, en el bronce, sonaron 3 golpes, secos, con la calma de quien sabe que se harán oír. 1, 2, 3. No era desafío ni saludo, era llamada. El rey del río, el niño de Betún, el copero, el conquistador, alzó la cabeza. Detrás de la madera, el murmullo crecía como nivel que sube en canal angosto. La mano de Sargón buscó el cerrojo. Lo tocó. No lo movió. Afuera, el paso de muchos hombres ajustó el ritmo como un corazón que prepara batalla. En lo alto, la estatua de Inanna parecía inclinarse un dedo. El aire se hizo delgado, y mientras el primer clarín de una madrugada indecisa se atrevía a probar su voz, algo, o alguien, aguardó el giro de hierro, la rendija, el crujido. El emperador respiró hondo. El río, obstinado, siguió diciendo su nombre. Y la noche, con la paciencia de una tablilla húmeda que espera el sello, se quedó a la puerta, suspendida, a la caza de un gesto que todavía no se decide. La maldición de Agadé. Naram-Sin desafía a los dioses. Agadé, Akkad, brillaba como una copa de oro a mediodía. Sus calles olían a resina y a grasa de ruedas, sus patios a harina recién cernida, sus muelles a maderas de tierras lejanas. Caravanas de Dilmun, Magan y Meluja traían conchas de brillo lechoso, cobre que tintineaba como lluvia, piedras azules que parecían cielos solidificados. En las terrazas, las sacerdotisas de Inanna dejaban caer sus velos ante lámparas encendidas con aceites caros. En Nippur, la casa de Enlil, el Ekur, la montaña casa, guardaba el eje invisible que juntaba cielo y tierra. Sobre todo esto reinaba Naram-Sin, nieto del niño del río, rey de casco con cuernos, señor de ciudades amarradas por una misma cuerda. Pero un día el mundo cambió de respiración. Naram-Sin subió como cada mañana al techo del palacio, miró sobre su imperio y no oyó nada. No los ruidos humanos, esos abundaban, sino la voz de los dioses con su modo de guiñar, de empujar, de torcer una brizna. Bajó a la sala de los adivinos, trajo corderos sin mancha, abrió hígados sobre bandejas de bronce. Las marcas, la vesícula, el lóbulo, la línea del presagio, no decían sí ni no, callaban. Incubó sueños en esteras limpias, se untó aceites, durmió con la cabeza hacia el norte, soñó oscuridades sin figuras, envió presentes a Nippur, a Ur, a Uruk. El humo subió, las paredes perfumaron y ningún dios respondió. El silencio duró largas estaciones y se le hizo piedra en el pecho. Agadé seguía riendo, pero la risa tenía grietas. Los escribas seguían llenando tablillas, pero las cuñas perdían filo. Los viejos murmuraron en los umbrales. El que lleva casco con cuernos escucha menos. Naram-Sin, con el ceño de quien ha ganado demasiado, apretó los dientes.
Una mañana se levantó con un destino oscuro ya decidido en el fondo del cuerpo. Si Enlil me niega palabra, dijo, iré a buscarla donde él la esconde. Reunió hachas que mordían piedra, picos que se comían arcilla, palancas con hambre antigua. Marchó hacia Nippur con hombres tensos, tambores bajos, estandartes que no buscaban viento sino permiso. El Ekur los recibió con su silencio más alto. Muros sin grietas, puertas que conocían desde antiguo el peso de los reyes, escalinatas lavadas por siglos de pasos. Naram-Sin se plantó frente a la entrada y con voz que no le tembló, pronunció la impaciencia. Si el Duran-Ki, el lazo del cielo y la tierra, no baja a mí, yo subiré a él. Los hombres golpearon. El primer hachazo sonó como falta, el segundo como insulto. El tercero abrió vena en la pared. El ladrillo sangró polvo sagrado. Dentro, las salas que habían oído los murmullos del mundo entero se estremecieron. Las basas de las columnas crujieron como si masticaran piedras. El aire se llenó de un olor a antiguo herido. Naram-Sin avanzó por patios donde ni los ecos se permitían alzar la voz. A cada golpe, una parte de la hierba del mundo se volvió paja. A cada puerta arrancada, un río cambiaba su canción. La asamblea de los dioses se alzó entonces en lugares que no tienen techo ni suelo. Anu miró sin parpadear. Enlil, con su aliento de decreto, frunció la frente. Enki dejó de sonreír. Ninhursag detuvo la mano sobre una semilla. Inanna, herida entre orgullo y vergüenza por su ciudad predilecta, volvió el rostro. Y Enlil habló con palabras que no son aire. Quien hiere mi casa hiere el amarre que sostiene a todos. Que Agadé conozca el precio. El precio llegó no como trueno, sino como retirada. Los dioses levantaron sus me de la ciudad uno a uno, como quien desenchufa lámparas. La abundancia salió por una puerta que nadie vio. La justicia perdió su peso. La música se volvió ronca. El comercio olvidó el camino. Las barcas de Meluja no aparecieron en los muelles. Los hombres de Magan guardaron sus lingotes. Dilmun dejó de enviar sus conchas como lunas. En los campos, el grano levantó espiga hueca. Las vacas miraron a los establos con ubres tímidas. Las mujeres parieron con dolor nuevo. Los mercados mantuvieron sus toldos, pero debajo faltó el murmullo que los sostiene. Y de las montañas, como manadas sin pastor, cayeron los gutios, hombres de ojos fríos que no saben arnés ni canción, que mastican grano crudo y cortan con cuchillos sin bendición. Entraron por pasos olvidados, bajaron entre jaras, pisaron como piedras que caminan. Naram-Sin apretó los dientes hasta oler hierro. Armó cohortes, llamó a los capitanes, golpeó el polvo con el extremo de la lanza para ver si el suelo aún obedecía. A veces vencía, más a menudo ganaba tiempo. Levantó muros de apuro, encendió hogueras en las colinas para avisar con luz. Envió otra vez regalos a Nippur, mandó arrepentido maderas finas, metales trabajosamente batidos, estatuas con ojos de concha. Se bajó el casco, se ensució las manos de arcilla, prometió reconstruir el Ekur, piedra sobre piedra, canto sobre canto. Pero la maldición ya estaba escrita en un lugar donde no llegan las correcciones. La lluvia caía cuando no hacía falta. El sol quemaba cuando el grano aún era niño. En los patios de Agadé se escuchaban llantos que antes solo se oían en ciudades ajenas. Los escribas, que todo lo registran, tuvieron que aprender a dibujar cuñas para cosas que no querían nombrar. Hambre, huida, perdón. Inanna, dicen, abandonó Agadé un atardecer sin música. Bajó la escalera, cruzó el umbral sin mirar atrás y dejó en el lugar donde había estado su favor, una sombra más fría que la noche. El rey que se había hecho Dios en las estelas comprendió tarde la aritmética. Quitar al cielo un ladrillo deja grieta en la tierra. Mandó a sus hombres barrer el polvo del Ekur con plumas de avestruz. Pagar a los artesanos una doble jornada. Comprar lamentos profesionales para pedir perdón con forma correcta. Se sentó con los adivinos. Puso sobre la mesa hígados como lunas cortadas por la mitad. Buscó en los surcos señales que no estaban. Pidió a los viejos que le contaran historias de reyes prudentes. Trató de desatar con dedos mortales el nudo que había atado con su ira. La ciudad resistió un tiempo, como enfermo orgulloso que se levanta para que lo vean caminar. Las caravanas encontraron atajos miserables. Los graneros salvaron algunos sacos. Los hornos mantuvieron un pan cada 2 días. Pero el viento en las calles cambió de gusto. Olía a casa vacía, a olla lavada sin haber cocido nada. Por las noches, los perros aullaban a esquinas concretas donde nadie estaba. Los niños aprendieron a jugar con piedras en vez de con cuentas de arcilla.
Las madres a medir con los dedos migas exactas. Un crepúsculo, Naram-Sin subió solo al terrado. Agadé, extendida como animal cansado, respiraba con sibilancias. En la distancia, las colinas parecían estar más cerca que antes, como si la tierra, empujada por algo, hubiera encogido. El rey apoyó la palma sobre el borde caliente del ladrillo. «Enlil», dijo sin voz, «mírame». El cielo no cambió de color. En algún punto del sur, un incendio pequeño se rindió y dejó salir una columna de humo delgada. En el norte, una estrella temprana parpadeó donde no correspondía. Entonces se oyó. Primero un temblor tan fino que solo lo perciben los perros. Después un golpe breve, seco sobre madera. En la puerta del patio, esa que había visto entrar embajadores con oro y poetas con palabras, alguien tocó una vez. Siguió el segundo golpe, un poco más firme, como si el visitante hubiese medido la casa. El tercero llegó con la paciencia de un recaudador. Naram-Sin no llamó a los guardias. Bajó la escalera, sintiendo en cada peldaño el peso de sus años y de sus errores. Atravesó el corredor donde colgaban en relieves de cobre sus guerras, montes subidos, ríos cruzados, ciudades arrodilladas. La antorcha del pasillo titiló sin apagarse. Al llegar ante la puerta, el rey puso la mano en el cerrojo. Detrás, el viento traía un olor que no era de enemigo ni de amigo. Era el olor de la sentencia cuando decide hacerse palabra. Respiró hondo. Dentro de la casa, el aire se puso de pie. Afuera, algo o alguien esperó el giro de hierro, la rendija, el crujido. Y en esa pausa, un latido suspendido entre soberbia y arrepentimiento, entre piedra caída y piedra por levantar. La noche de Agadé mantuvo el mundo en vilo, como si el destino entero se hubiese acercado a la puerta para escuchar con el oído pegado a la madera lo que un hombre estaba a punto de hacer. Lamentación por la destrucción de Ur. Antes del polvo y del llanto, Ur respiraba como un animal satisfecho junto a la curva dulce del Éufrates. Los muelles olían a madera mojada y a cuerda, los talleres a cobre recién batido. Los mercados eran pan caliente y voces. En la terraza alta, la casa de Nana, el dios Luna, derramaba luz blanca sobre el sigurat como leche sobre piedra. Las sacerdotisas de Ningal, su consorte, entraban y salían con cántaros de aceite, con ramos de palmera, con cantos bordados a fuerza de generaciones. La ciudad, murallas, patios, hornos, parecía hecha para durar más que los nombres. Pero las tablillas dicen que un día el mundo cambió de respiración. El rey consultó hígados. Las venas de augurio callaron. Los pájaros, que siempre tienen prisa por opinar, giraron en espirales sin sentido. Un perro no quiso comer el pan del sacrificio. Los adivinos bajaron la vista. Y en Nippur, donde Enlil ata cielo y tierra con su decreto, los dioses abrieron asamblea. Ningal subió a ese lugar sin suelo ni techo, con la frente descubierta. Llevaba el cabello trenzado en la forma antigua, en sus ojos la humedad de la marea. Se prosternó, habló con voz lavada por lágrimas. Enlil, señor del viento que sostiene los techos. Anu, altura sin peldaños. Enki, agua que aconseja, salvad a Ur. Mis hijos han puesto lámparas en mis patios, han pesado harina con manos limpias, han recitado nombres que os honran. Si ha de venir la vara, que golpee lejos, si el cuchillo, que corte otra carne. El silencio que siguió no fue despecho, fue sentencia. Enlil no torció el ceño, no hizo falta. La decisión estaba escrita en un lugar más duro que la de ahorita. La tempestad comenzó sin nube. Primero un polvo fino, extraño, que entraba por rendijas que nunca dejaron pasar nada. Luego un calor sin sol que pegaba el aire a la garganta. En los límites de la llanura aparecieron hombres de montaña. Los gutios, los llaman, con ojos fríos y cuchillos sin bendición. Desde el este, Elam movió sus lanzas como juncos envenenados. Los dioses, dice la lamentación, retiraron sus mee de las casas. La abundancia salió por una puerta que nadie vio. La justicia perdió peso. La música se volvió ronca. La ciudad quedó desenfundada. Ur cerró sus puertas. En los patios altos, las mujeres batieron la harina por última vez. Los artesanos escondieron moldes y sellos. Los escribas apilaron tablillas aún húmedas, como si el barro pudiese aprender a defenderse. El Ekishnugal, templo de Nana, olía a cera y a plegaria. Ningal, desde su terraza, miró la llanura y vio a lo lejos una línea negra que no era nube. A su lado, el gran tambor Balak de los lamentos quedó con la boca abierta, esperando la primera mano. El primer golpe llegó con sonido de horno que se abre. Los enemigos mordieron la puerta occidental. El segundo por el norte.
Las escaleras del sigurat recibieron arena con gusto metálico. El tercero fue dentro. Un fuego viejo, no nacido de antorcha sino de maldición, corrió por las vigas como serpiente alegre. Las calles aprendieron a arder. Los patios aprendieron a gritar. Los hombres de Ur cargaron, retrocedieron, volvieron a cargar. Sobre los cascos el cielo era una tapa de bronce. Un niño detrás del horno de su madre vio por primera vez cómo la luz puede cortar. La casa de Nana resistió con la dignidad de las cosas que saben quiénes son. Los sacerdotes subieron las escalinatas con agua y cánticos. El humo de resina dibujó sábanas sobre el aire. En la cámara interna, la estatua del dios Luna, de ojos de concha y cuerpo de madera noble, escuchó. Ningal, con velo oscuro, acarició la base del pedestal como quien acaricia frente de enfermo. «No me dejéis sola», dijo. Enlil, al que nadie mira a la cara sin quedarse sin rostro, no respondió. En los barrios bajos, los hornos se partieron. El pan quedó a medio camino entre barro y comida. En los establos, las vacas, ¿quién lo diría?, lloraron su propia leche. En las calles, las madres se ataron a los hijos con cordeles de cáñamo para no perderlos entre humo y cuchillos. Los viejos se sentaron en las esquinas con las manos sobre las rodillas, mirando el sitio por donde llegan los mensajeros. Ninguno llegó. El rey, envuelto en polvo, entró a la sala de juicio vacía, tocó el respaldo del trono con los dedos y comprendió que había perdido a su juez. Cayó la muralla como cae una palabra mal puesta. Entraron los forasteros. Lo que no pudieron llevar, lo rompieron. Lo que no rompieron, lo quemaron. Las tablillas de los escribas crujieron como hojas secas. Los sellos se borraron sobreviviendo solo en la memoria de los dedos que los apretaron. Un anciano intentó sostener con el cuerpo una puerta. La puerta aprendió a no necesitarlo. En la escalera del sigurat, dos hermanos se turnaron para palear ceniza fuera de la rampa, como si despejar camino pudiera cambiar de dirección a la derrota. Y entonces, ese entonces que parte los calendarios, Nana decidió salir. No como cobarde, sino como quien obedece a la ley que evita que si el eje se rompe, el cielo caiga. La barca del dios Luna se desamarró de la terraza y en un rito que la lamentación recuerda como herida abierta, dejó la ciudad para que no se incendiara también el cielo. Ningal fue detrás, pero se detuvo un latido. Miró Ur, vio el humo, vio el sigurat sudando resina, vio a una muchacha sacando con manos desnudas tablillas ardientes, vio a un hombre mecer un cuenco vacío como si dentro durmiera todavía un niño. Oímos, todos los que repetimos su canto, su voz quebrarse. Mi casa se ha vuelto un esqueleto. Mis calles son ríos de humo. ¿Quién traerá de vuelta a mis hijos? El día se hizo largo y la noche infinita. Cuando cesó el ruido, el silencio estuvo lleno de cosas. A cada paso el pie encontraba un recuerdo, un pececito de cera derretida, una peineta de hueso, un punzón de escriba con la punta gastada, un brazalete de cobre que se quedó sin muñeca. Las estrellas se miraron entre sí sin reconocerse, porque la geometría de la ciudad, ese mapa que también ordena los cielos, había cambiado, y el cielo, descalzo, tropezaba con sus propias baldosas. Al amanecer, barcas de junco bajaron por el Éufrates cargadas de gente que ya no tenía derecho al nombre Urita, sino solo al de exiliado. En la proa, un hombre sostenía un balak, tambor de lamento, y lo golpeaba con cuidado, como quien toca el pecho de un enfermo para comprobar si aún respira. Las mujeres cantaban Ershema, canciones de pérdida que sujetan el mundo cuando se quiere caer. Los niños emigraron aprendiendo el vocabulario del polvo. En los días que siguieron, Ningal caminó, dicen, por las ruinas con los pies desnudos. Cada ladrillo le devolvía tibio el calor de un recuerdo. Aquí reí con las flautas. Aquí escuché un juramento. Aquí alguien metió pan de contrabando a su vecino. En la escalinata recogió con delicadeza lo que quedaba de un colgante de concha y lo guardó en el pliegue del vestido. «No hay ciudad», murmuró, «que caiga de una vez. Se cae muchas veces, pedazo por pedazo, nombre por sílaba». Los sacerdotes de lamento, con los cabellos cubiertos de ceniza, levantaron rituales. Pidieron a Enki agua para lavar la humillación, a Shamash luz para distinguir el camino del regreso, a Enlil un segundo decreto. Prometieron reconstruir el Exnugal ladrillo por ladrillo, con salmos entre mezcla y mezcla. En las tablillas, manos trémulas escribieron: «Que sea contado y recordado, que quien nazca sin haber visto lo que vimos sepa». La lamentación nació así, liturgia que convierte la herida en puente. Sin embargo, y aquí la voz baja,
porque hay cosas que solo se cuentan arrimando hombro. La noche se guardó un resto de trueno. En la mitad del colapso, justo cuando la ciudad parecía resignarse a hacer polvo con memoria, alguien oyó 3 toques en una puerta que ya no estaba. 1, 2, 3. No era enemigo, no era vecino. Era un recado. Una niña, hija de panadero que ahora vendía lágrimas envueltas en trapos, se detuvo al pie del sigurat y pegó la oreja a un ladrillo que todavía latía. Creyó escuchar, muy hondo, un paso. No de hombres, un paso diferente, como de sandalias sobre agua. Miró a su madre. La madre negó con la cabeza y sin embargo también agachó la suya para oír. El viento, ese escriba sin tablilla, movió una hebra de su cabello. A lo lejos, sobre el río, un reflejo blanco hizo una raya. El tambor Balak dio un golpe más, medido, limpio. Las mujeres tomaron aire para el siguiente verso. En el borde del mundo, Nana ajustó el remo de su barca de plata. Ningal, con el colgante de concha escondido en el vestido, se volvió por última vez hacia su casa. Y cuando la voz de la ciudad, despojada, rota, todavía viva, empezó de nuevo a cantar sus sílabas de regreso, algo o alguien respondió desde adentro del ladrillo con un murmullo que no era del pasado ni del presente. Era de un mañana que todavía no sabía su nombre. Erra-e-Ishum, el dios de la peste que desata el caos. En los días en que los dioses aún dejaban huellas frescas sobre el barro de las ciudades y el humo del sacrificio ajustaba el cuello del cielo, Erra, señor de la fiebre, de la espada, de la piel que se eriza sin viento, despertó en su lecho con un zumbido dentro del hueso. No era música ni amenaza, era prisa. En la penumbra de su cámara, armas antiguas colgaban como constelaciones, lanzas con filos que recordaban diluvios, espadas que habían dormido en tumbas de reyes, arcos tensados con tripas de bestia que conocen el sabor del miedo. Allí, sentados sobre el borde de lo invisible, aguardaban los 7, los Sebiti, nacidos de decreto y tormenta. Hermanos con ojos de sílex, manos que no distinguen entre muro y pecho, hambre sin educación. Señor, dijeron, deja que salgamos. Hace demasiado que la ciudad come pan sin sal amarga, que los mercados crujen solo por el cobre, que las madres pesan a sus hijos sin contar con nuestros dedos. Danos trabajo. Erra se incorporó con una sonrisa que no tranquiliza a nadie. Dentro de su cuerpo, un calor de herrería le lamía la sangre. La paz, susurró, ha engordado a los soberbios. A la puerta de Erra estaba Ishum, su atalaya nocturna, el fuego que ronda murallas cuando los hombres duermen. No llevaba coraza, sino luz, lámpara alta, llama sin humo. Señor, dijo con voz hecha para apagar incendios, la noche es mía y la he caminado. He visto a las nodrizas cantar, a los escribas cansados de contar, a los viejos que se cubren la cara ante los presagios. No bajes tu mano. Si desatas a los 7 no sabrán dónde parar. Erra, sin embargo, tenía ya una idea dentro, un clavo. En la sala de consejo repitió a los suyos. El mundo se ha ablandado. Los dioses han dejado su casa para que el polvo se asiente. Yo haré recordar las líneas que separan lo alto de lo bajo. Y como una víbora, la idea encontró salida. Marduk, señor de Babilonia, dueño de la vara y del decreto, llevaba tiempo sentado en su trono, vestido con ropaje de gloria, inmóvil como montaña. Su ornamento, su melamú, ha tomado polvo, dijo Erra. Sus insignias necesitan baño en el Apsu. Iré a convencerlo. Caminó hacia Esagila, el templo que sostiene al mundo con columnas de nombre antiguo. Marduk lo recibió con ese aliento que huele a justicia bien guardada. Erra habló con respeto y cuchillo. Señor, tus vestidos han abrazado demasiados inviernos. Desciende a Eridú, lava tu corona en el agua de Ea, deja que tu manto se refresque en el vientre del mundo. Regresa luego brillando como antes. Marduk miró a Erra con ojos que han visto el primer ladrillo. Dudó un instante, la duda, esa grieta, y accedió. Dejó su silla, su vara y su resplandor. Lo envolvió todo en paños rituales y descendió al Apsu, donde el agua sabe nombres que nosotros no. La ausencia no se ve, pero se huele. En el minuto en que Marduk cruzó el umbral del agua dulce, a Babilonia se le escapó un suspiro viejo. Erra lo escuchó con la sonrisa del que se sienta en un trono ajeno para comprobar cómo cruje. Ahora, dijo, y desató a los 7. Salieron como si la noche tuviera bisagras. El primero llevaba enfermedad en la punta de los dedos. El segundo, hambre con dientes finos. El tercero hacía olvidar a los jueces el peso del plato de la balanza.
El cuarto doblaba espigas sin tocar el campo. El quinto metía cuchillos en conversaciones. El sexto volvía amarga la cerveza. El séptimo robaba a las canciones su memoria. Babilonia notó un temblor en el pan. Sumer y Akkad cerraron los postigos antes de que cayera el sol. En las riberas los peces tomaron el color de la ceniza. En los patios las lámparas se apagaron con un soplo que nadie dio. Y Shum lo siguió con su luz como quien acompaña a un loco para que no se golpee la cabeza contra cada esquina. «Basta», decía la fiebre. «Basta», decía la lanza. Pero los 7 no saben conjugar el verbo parar. A cada calle desatada, Erra sumaba otra. Aquí olvidaron el nombre de los dioses. Aquí pesaron grano con mano tramposa. Aquí se rieron en el templo. Las murallas de ciudades que habían visto a reyes hacerse viejos aprendieron un crujido nuevo. No bastó con Babilonia. Erra envió su aliento hacia Ur, y la luna, aún dueña del Sigurat, se puso pálida. Envió su paso hacia Uruk, y los muros recordaron el miedo de tiempos anteriores. Hacia Nippur, y el viento, ese escriba sin tablilla, entró en el Ekur como un mensajero maleducado. En los campos, los trigos se secaron por la mitad. Las vacas rehusaron la hierba como quien rechaza una palabra. Las madres ya no se ataban a los hijos con cordel, sino con rezos anudados. Y Shum, con la lámpara levantada, atravesó callejones donde la peste había escrito su letra. Entró a patio con patio, dando agua al que delira, levantando al que cae, enviando a casa al que no sabe dónde vive. Llegó ante Erra con el rostro tiznado por humo y cansancio en las uñas. «Señor», dijo, «mira lo que haces». Y cansado de hablar de pie, se sentó a su lado como se sienta un hermano junto a otro que ha perdido la medida. «No te digo que seas blando, te digo que seas justo. Si los dioses se callaban, no era para que tú gritaras por todos». Erra, que no es de piedra aunque lo parezca, volvió la cabeza y vio algo parecido a su propio reflejo en los ojos de Ishum. «¿Qué propones?» El de la lámpara señaló al horizonte. «Córtales la risa a los que viven de morder, no a los que viven de sostener. Si tu hambre necesita sangre, dame un ejército y dime dónde quieres que la derrame que no caiga sobre los patios de los inocentes». Las tablillas cuentan que Ishum entonces marchó al frente de los 7. Sí, al frente de ellos, porque la única manera de enseñar a una jauría un límite es correr con ella y mostrarle la cuerda. Fue contra los pueblos de montaña que bajaban como hachas sin mango, contra los ladrones de caminos que hacen del miedo un oficio. En valles estrechos, donde el eco hace que el grito parezca ejército, Ishum encendió fogatas y las dejó esperar hasta el amanecer. Cuando el sol golpeó de frente, los enemigos vieron doblada su sombra y quisieron ser menos. En pasos pedregosos ató retama con retama hasta hacer trampas que no matan pero detienen. En llanuras mojadas enseñó al viento a mentir a favor suyo para que el polvo fuera muro. Y cuando la sangre exigió su parte, Ishum le dio la porción justa. Erra miraba desde alto, con una incomodidad que se parecía a la vergüenza. «¿Es esto lo que querías?», le preguntó Ishum, regresando una tarde con las manos negras y la lámpara aún encendida. «Un mundo que respira por una sola ventana». El dios de la peste apretó los dientes, porque dentro la prisa de hierro todavía golpeaba. Los 7 se sentaron al borde del patio con las piernas colgando como muchachos que no comprenden bien que ya no es hora de juego. «Si vuelvo a llamar», dijo Erra, «¿responderás?». Ishum sostuvo el fuego un poco más alto, de modo que la sombra de Erra se hizo más pequeña sobre la pared. «Responderé, pero ponme por delante el nombre de los inocentes, y si quieres entrar a un templo a tirar del tapiz, primero lava las manos». Fue entonces cuando el rumor cambió. Los hornos retomaron su respiración. Los vendedores volvieron a discutir precios con placer. Los niños dejaron de contar muertos y volvieron a contar piedras. Marduk, acabado su baño lento en el Apsu, emergió con su corona lavada, su vara reparada, su resplandor afinado. Subió los escalones de Esagila y cada peldaño sonó a regreso. Se sentó donde se sientan los decretos y miró a Erra con la severidad de un padre que mide al hijo. No habló mucho. A veces los truenos sobran. Erra bajó la vista y aceptó. Los 7 se reacomodaron sin saber qué hacer con sus manos pesadas. Desde entonces, dicen, se escribieron tablillas con nombres y cantos que callan a la fiebre cuando la fiebre quiere saltar la cerca. Se enseñó a los niños una serie de sílabas que, dichas de noche, convencen a los 7 de jugar a los dados en vez de a la guerra. Se colgaron en los dinteles sellos con el rostro de Ishum para recordar que la luz pequeña puede más que la sombra grande si no se duerme. Pero ninguna paz es piedra cerrada.
En la ciudad, cuando el verano aprieta y los perros buscan sombra debajo de sombras, hay tardes en que la cerveza sabe rara y el viento huele a metal mojado. Los viejos se miran sin hablar. Las madres repasan con los dedos el cordel con que atan a sus hijos. En la esquina del templo, un escriba se equivoca en una cuña que es fácil. En el mercado, dos hombres se dicen una palabra que no querían decir. Y entonces, en la cámara profunda donde Erra guarda sus armas como quien guarda un resentimiento, los 7 se enderezan en sus bancos. Y Shum lo sabe y aprieta la lámpara con la palma. Camina la muralla, cuenta los ladrillos, escucha los techos, huele las cocinas. Encuentra a Erra sentado con la mirada clavada en un punto que no existe. «Señor», dice, «esta noche dormiré frente a tu puerta». Erra no responde, pero el calor en su sangre baja 1 grado. En la ciudad, alguien golpea madera una vez. Es una ventana que el viento mueve. 2 veces. Es la puerta de un patio que pide aceite. 3 veces. La llama, sin embargo, se inclina y no se apaga. En el filo del silencio todos sienten o creen sentir un paso adelantando el otro, lejos y cerca a la vez. Tal vez sea Marduk volviendo a ajustar el cinturón del cielo. Tal vez sea Erra alzándose desde su asiento, no para desatar, sino para aprender. O quizá, en el lugar donde no hay techo ni suelo, los dioses vuelvan a ponerse de pie y decidan si la prisa que golpea el hueso es memoria o amenaza. Y la ciudad, con el aliento contenido, espera ese instante como quien escucha, del otro lado de la puerta, el crujido que todavía no llega. Y así cerramos nuestro recorrido por 10 leyendas poderosas de la antigua Mesopotamia, de los salones de Uruk a las ruinas de Ur, del orgullo de Naram-Sin al duelo de un pueblo, del viaje de Etana al juicio implacable de Erra. Si este viaje mítico te ha fascinado, dale me gusta, suscríbete y cuéntame en los comentarios qué historia te impactó más y cuál quieres que profundicemos en una próxima parte. Gracias por acompañarme y hasta la próxima.